สวัสดีค่ะ teˇ g'aˇ le le, le awˬ caˇ peuˬ laˇ. Awˬ caˇ peuˬ laˇ teˇ g'aˇ le le. Aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le. Yaꞈ puiˉ awˬ nawˉ hk'e teꞈ a leh le naˍ hpiꞈ te a leh le, suhˆ muiˬ caˍ le hehˆ a leh tuˬ caˇ ve a loˇ mehˍ jaˇ. Nawˆ suhˍ caˉ caˇ ve le hk'e te leh le nawˆ suhˍ. Nawˆ suhˍ laˇ. Nawˆ suhˍ. Nawˆ suhˍ ceˇ nawˆ suhˍ. Nawˆ suhˍ caˉ caˇ ve le. Le, teˇ hkui law daꞈ haˍ mehˍ le. Daꞈ k'aˉ lu caˇ ve laˇ. Mehˍ ve yoˬ le daꞈ k'aˉ lu g'a caˇ kaꞈ. Yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ. Ceˇ maˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ daꞈ jaˇ le yaꞈ puiˉ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e le naˍ le oˬ le teˇ peuˬ tcuhˉ chehˇ peuˬ piˇ a haˍ le chaw mawˇ ehˉ a. Chaw mawˇ ehˉ teˇ moˍ teˇ peuˬ feu piˇ a haˍ le yawˇ hui ca maˇ mawˬ k'o teˇ hkui tawˇ maˇ g'a yaw la ve le. Tawˇ maˇ g'a yaw la ve mehˍ le chaw mawˇ ehˉ teˇ moˍ feu piˇ a haˍ le. Chaw mawˇ nehˬ. G'aˇ uˬ caˇ ve ceˇ. G'aˇ uˬ caˇ ve ceˇ mehˍ le. A pa caˬ lonˉ yaꞈ puiˉ, a pa caˬ lonˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ laˬ oˬ mehˍ. A pa caˬ lonˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ laˬ oˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ chaw Laˇ huˍ a gaˉ te taˍ ve mehˍ le. Laˇ huˍ a gaˉ te taˍ ve le. Laˇ huˍ a gaˉ te a ve mehˍ le yaꞈ puiˉ le. Laˇ huˍ a gaˉ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo teˇ moˍ yoˬ le. Maˇ oˬ ve Laˇ miˬ paˇ awˬ le. Chehˇ ma ve le. สวัสดีครับ ceˇ le a pa caˬ lonˉ kaꞈ Laˇ huˍ liꞈ bvuhꞈ puiˉ jaˇ awˬ lawn mehˍ le. สวัสดีครับ ceˇ mehˍ le. สวัสดีค่ะ le yaꞈ puiˉ Laˇ huˍ a gaˉ te a ve mehˍ le. Aˉ poꞈ veuꞈ k'a chaw Laˇ huˍ a gaˉ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'a le. สวัสดีครับ a gaˉ hkawˇ hk'e k'o na, Laˇ huˍ a gaˉ ve aˉ poꞈ veuꞈ le. Chi kaꞈ tiˉ a tcuhˉ maˇ cawˬ kiˇ jaˇ leh. Hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ neˉ te ve a. Yaꞈ meuˇ juˬ kaꞈ hpehꞈ law. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le. Hoꞈ taˍ awˬ kaꞈ mawˬ ceˇ mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ le hoꞈ taˍ chaw kaꞈ. Nyi hpawˇ nyi hpawˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ le. กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ sheˍ. Le กดติดตาม maˇ g'a te sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ga nyiˉ kaꞈ laˇ sheˍ mehˍ le. Juˬ loꞈ ehˉ a le, juˬ loꞈ ehˉ g'a nyiˉ hui a laˇ sheˍ mehˍ le. YouTube hpawˇ lo k'o subscribe tehꞈ k'oˆ ve le. Oˇ ve htaꞈ g'a ga nyiˉ kaꞈ laˇ sheˍ le. กดติดตาม tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ve a le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ sheˍ mehˍ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, yawˇ hui Facebook kaꞈ ca taˍ liꞈ guiˇ la, ca taˍ liꞈ guiˇ la puiˉ geh heˍ ve htaꞈ pa taw, chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, hk'a dehꞈ maˇ te puiˉ daꞈ heˍ ve naˉ le. Hk'e k'o yawˇ hui ca maˇ mawˬ ve le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi ve maˇ loꞈ e, maˇ loꞈ e mawˬ k'oˆ ma suh teˇ ngaˬ te. Yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ leh nawˬ hui geh awˬ teˇ hkui law daꞈ chehˇ a heˍ ve naˉ le. Naꞈ uˉ te daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ hpehꞈ chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ Ciˇ maiˍ viˉ awˬ mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ lonˉ laˬ ve le, cawˬ ehˉ jaˇ ve maˇ heˆ. Laˬ kaꞈ laˬ maw jaˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ lonˉ laˬ ve le, laˬ kaꞈ laˬ maw jaˇ le Ciˇ maiˍ. Kawˇ kaꞈ ba k'ai k'oˆ yuˬ laˇ k'o. Paˍ tehˉ neh kuˬ hkawˇ kaꞈ saˇ e mehˍ le. Yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ, Ciˇ maiˍ kaꞈ laˬ jaˇ yaꞈ puiˉ. Laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ lawˬ le yaꞈ puiˉ chi le. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le, teˇ hkui law daꞈ haˍ le. Yaꞈ puiˉ awˬ Laˇ huˍ a gaˉ poꞈ veuꞈ ve mehˍ le, chi Laˇ huˍ a gaˉ ma le, a gaˉ, a gaˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ chi hk'e k'ai ve mehˍ le. Daꞈ puiˉ jaˇ neˬ saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma meh yaꞈ puiˉ. Awˬ lawn sa taˇ law na ve yoˬ mehˍ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ. Law cawˇ hk'a awˬ ceˇ le, Ciˇ maiˍ viˉ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ daꞈ jaˇ le, teˇ hkui tuˉ k'o poˬ mehˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ laˬ jaˇ le, teˇ hkui awˬ poˬ ve naˉ le, Ciˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo le. Laˇ huˍ a gaˉ paˍ le yoˬ. A loˉ nawˬ teˇ g'aˇ chi guˇ leh laˬ maˇ heˆ. Chaw mawˇ leh awˬ hk'e awˬ kiˇ a chi ma daꞈ tuˬ maˇ loˍ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ Ciˇ maiˍ le. Saˍ laꞈ ma meh daꞈ jaˇ neˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hoˉ caꞈ yehˬ hk'aˆ awˬ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le, hoˉ caꞈ yehˬ hk'aˆ le, awˬ viˉ paˍ bon leuˆ k'oˆ leh, meuˇ faˉ awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le, bi bi k'oˆ leh le. โทรศัพท์แบตเตอรี่ maˇ cawˬ piˇ ve law le, saˍ ca hk'a bon ve. Nawˬ ve mehˆ. Nawˬ ve. Awˬ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la law mehˍ le. Facebook hpawˇ kaꞈ le. Nawˉ hkiˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ ceˇ, สมชาย k'oˆ leh le, Ciˇ maiˍ viˉ awˬ laˬ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ Ciˇ maiˍ viˉ awˬ jaˇ mehˍ mvuhˇ yeˬ. Iˉ kaˆ kaꞈ tu ve le. Kaˇ g'aꞈ k'awꞈ la kaꞈ mehˆ kaꞈ maˇ mawˬ la yoˬ le. Oˇ ve g'uˇ suhˉ paˆ kaˇ g'uˇ suhˉ paˆ oˬ ve oˇ mvuhˇ yeˬ g'aꞈ suhˆ baˬ tuˬ ve le. Oˇ ve kaꞈ suhˆ maˇ g'aˇ g'aˇ k'ai ve le, mvuhˇ yeˬ jaˇ jaˇ le yaꞈ puiˉ le Ciˇ maiˍ viˉ awˬ. Laiˉ kaꞈ law k'o kaꞈ ngaˬ dawˇ ve iˉ kaˆ tu tuˬ yoˬ hehˉ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ, meh puˇ lonˉ hpawˇ kaꞈ le. Awˬ viˉ ma caˬ laˇ caˬ laˇ k'oˆ leh le. Sehˉ miˬ caˬ faˆ k'oˆ leh, Caˇ hpehˇ leh Laˇ huˍ hkawˇ tawˇ law na ve ceˇ le, awˬ viˉ ma sehˉ miˬ le. Law na ve ceˇ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ le. Caˉ sehˉ nawˬ k'oˆ leh le, yaꞈ nyi mehˇ taˇ chaˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw jaˇ ceˇ. Ceˇ maˬ yoˬ le, yaꞈ hk'aˇ อำเภอเมือง leh awˬ อำเภอสันทราย teˇ taw hpawˇ laˬ ve leh le mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ le. อำเภอดอยหล่อ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le, ดอยหล่อ hpawˇ le. Chehˇ laˇ-oˬ ceˇ mehˍ le, ช้างเผือก hpawˇ chehˇ a ve mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ ceˇ. Hk'aˬ hk'e te leh ช้างเผือก maˇ laˬ chaw สันทราย awˬ laˬ jaˇ le, yaꞈ puiˉ le. สันทราย laˬ jaˇ mehˍ le, nawˉ hkiˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw jaˇ ceˇ le. สมชาย Laˇ uiˍ k'oˆ leh le, เกาหลีใต้ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ ceˇ. Na chehˇ ve mehˍ, aˉ vaˬ mvuhˇ miˬ awˬ kaꞈ ceˇ le. Awˬ viˉ paˍ maˍ kuˆ teˇ g'aˇ k'oˆ leh le, miˉ hkaˍ raˆ k'oˆ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ kuiˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ hpaˇ yaˇ hpaˍ awˬ ceˇ le. Ceˇ ceˇ, yaˇ paˍ Laˇ uiˍ, ca hoˆ, hk'e k'oˆ le naˍ, liꞈ bvuhꞈ laˇ g'aˇ g'a mehˍ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Gaˬ la peuˬ k'o le, taˇ luˇ piˇ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment laꞈ naw peuˬ. Nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ haˆ luˇ diˬ ve mehˆ hpfuhˇ kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ feu leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh YouTube hpawˇ kaꞈ le laiˉ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le chi teˇ hkui 66 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le YouTube hpawˇ le. Laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ chehˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ le. 66 g'aˇ loꞈ la ve laꞈ naw peuˬ 14 maˬ gaˬ la awˬ lawn le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laꞈ naw peuˬ 14 maˬ gaˬ la awˬ lawn le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le. Hk'e k'o, hk'e le taˍ yuˬ laˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon nawˬ พร้อม awˬ laˇ. Oˇ ngaˬ lehˬ พร้อม jaˇ neˬ nawˬ, ngaˬ oˇ teˇ te chehˇ mawˬ leh yoˬ. Ngaˬ nawˬ law ve, ngaˬ k'o nawˬ k'awꞈ law ve te ve le. Nyi awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ naꞈ uˉ maˇ te daꞈ awˬ hk'e k'ai k'oˆ ve. Nawˬ meh meh kehˬ hk'e caˇ law ngaˬ k'awꞈ caˇ nyi le. Ngaˬ ve awˬ สายตาสั้น leh chi hk'e te mawˬ maˇ mawˬ k'o yaꞈ hk'aˇ chi hpeuˇ nyi tuˬ leh le. Nawˬ ve สายตายาว ne. สายตายาว ve ngaˬ chi hpeuˇ nyi maˇ mawˬ ve. Chi hpeuˇ nyi k'o mawˬ ve. K'o yaꞈ oˇ hk'e ve k'o yaꞈ, ngaˬ awˬ le สายตาสั้น le chi hpeuˇ hpeuˇ nyi maˇ mawˬ. Ngaˬ nyi te teˇ kuiˬ te pa daꞈ cawˇ ne. Chi hpeuˇ k'o k'awꞈ mawˬ daꞈ ve le yaꞈ hk'aˇ mehˆ kehˬ keu k'o mawˬ daꞈ ve. Ngaˬ ve สายตายาว teˇ kuiˬ yehˇ cawˇ ne hk'e k'o, คนละครึ่ง คนละครึ่ง hk'aw lo cawˇ leh ne. คนละครึ่ง le. A lo yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ nyi law ne le. Laiˉ g'aˇ ve awˬ pon laiˉ g'aˇ law k'o, yaꞈ puiˉ awˬ hpu baˬ ehˉ g'a leh ha lehˬ ha k'a te caˇ chehˇ naˍ le. Yaꞈ hk'aˇ saiˍ hk'aw taˇ caˇ e mehˍ le. A shu aˉ hk'aw yawˇ te caˇ le. A naˍ โควิด pehˬ jaˇ le le chi teˇ ceuˬ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o, awˬ yanˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw le teˇ geh taˍ loꞈ e yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi la le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ le taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le, awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ g'aꞈ nyi leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e laꞈ k'awꞈ caˇ la ve yoˬ le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve le รายการ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ k'awꞈ te nyi hk'e te cawˇ naˉ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve. A shehˆ ngaˬ awˬ hk'e yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve te law le maˇ cawˇ law. Teˇ nyi shehˆ teˇ pawˆ k'awꞈ te, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve, chaw k'awꞈ paˇ ve le, k'aoˍ maˍ daꞈ ve cawˇ law cawˇ law a nawˬ kaꞈ laˇ laˬ leh teˇ hkui gaˬ leh, yaˇ shehˆ g'aˇ gaˬ leh. Hk'e k'o le chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve chi kaꞈ le, Facebook page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve mehˍ le. Peuˬ taˇ leh, hk'e te leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o awˬ hk'e YouTube hpawˇ lo le, Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi meh hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ ve le. Yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ ve hk'e te leh, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi, 16 nyi, teˇ ha pa le le, laiˉ g'aˇ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve le. Chi teˇ yaꞈ nyi k'o dawˇ law kuiˬ awˬ nyi cawˬ ve la. Dawˇ law kuiˬ cawˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve le, awˬ nyi lonˉ, Htaiˇ miˬ awˬ nyi lonˉ k'oˆ ve. Teˇ ha pa ve nyiˇ pawˆ ceˇ dawˇ law kuiˬ awˬ nyi lonˉ le. Le, hk'e k'o, yaꞈ nyi kaꞈ laiˉ g'aˇ law k'o le, g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ le. Laiˉ g'aˇ law k'o, maˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw chi miˉ htiꞈ caˇ caˇ ngaˇ shaˍ bawˆ caˇ ve ceˇ le. Awˬ hk'e hoꞈ, awˬ kuˉ pehˆ yoˬ leh awˬ hk'e awˬ g'uiˬ te dawˬ ve le, maˇ cawˇ paˍ teˇ hpaˍ k'o le. Hk'e k'o chi kaꞈ cawˇ lawˬ kuiˬ lawˬ e liꞈ mehˍ le, liꞈ poˍ liꞈ leuˉ law k'o awˬ yeꞈ caˇ la k'o le, maˇ tawˆ la le. Shaˉ baˬ maˇ g'a la ve le, awˬ yeꞈ caˇ la k'o le. Hk'e k'o, Aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ chaw hkawˇ g'a nawˇ ve k'oˆ ve naˉ le, Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ k'o le. Hk'e k'o le, yaꞈ nyi aˬ ma tawˆ ve le naˍ, teˇ peuˬ k'oˆ piˇ a heˆ. Oˇ, yaꞈ nyi awˬ hk'e รางวัลที่หนึ่ง k'o 556725. สองตัว k'o hk'e 70 cawˬ la mehˍ, 70 cawˬ laˇ, vuiˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ. เลขหน้าสามตัว k'o 174058. เลขท้ายสามตัว k'o 233 leh 927. Chi hk'e cawˬ la hk'e k'o hk'e cawˇ paˍ teˇ g'aˇ le le geh ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ hpu hpu k'ai leh hk'e taˇ ca caˇ taˇ ca dawˬ e le. Miˇ yaˇ jehˬ hk'a geh chehˇ leh teˇ geh vuiˬ leh teˇ geh caˇ le. Miˇ yaˇ baˬ leh teˇ teˇ hk'aw ca taˇ te a ma a naˍ lonˉ k'awꞈ pfuhˇ laˇ leh, yehˬ k'a ve hk'aw chaw teˇ pawˆ k'awꞈ pehˍ piˇ laˇ le. A naˍ chaw yehˬ k'a hk'aw teˇ g'aˇ pfuhˇ laˇ k'o teˇ g'aˇ ceh tiˉ peuˬ e ve maˇ heˆ naˉ le. Hk'e k'o yehˬ k'a hk'aw caˇ htaꞈ caˇ leh g'a htaꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai la ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, chi hpu hpu chi ma ma g'a dawˇ ve mehˍ le. Chi maˇ heˆ chi sehˉ dawˇ maˇ hpehꞈ le. Chi nyi tcuhˉ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e, a shu yawˇ viˉ nyi kaꞈ g'a k'awꞈ faˍ daꞈ ve k'oˆ ve, peuˬ laˬ htaˇ lo k'awꞈ viˉ nyi maˇ laˬ mawˬ law k'o hk'e ngaˬ hui kaꞈ dawˇ haˍ ve le. Maˇ heˆ kaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ chaw oˇ dawˇ k'ai ve naˉ, hk'aˬ hk'e k'ai awˬ leh naˍ maˇ kaꞈ maˇ laˬ mawˬ k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui awˬ k'awꞈ laˬ laˇ ve kaꞈ k'awꞈ kawˆ ve. A naˍ hk'oˆ ve htaꞈ pa taw naˉ le, yoˬ mehˍ le. Chi ve awˬ hk'e awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ le, suh beuꞈ teˇ co e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo peˍ pa ve pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui ve Kaˇlaˇ hkawˇ k'o new normal k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ le, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ chi hk'e ngaˬ hui kaꞈ shu te ve hk'aˇ suh g'a haꞈ yuˬ ve le. Haꞈ ve hk'a shuˍ chaw yaˇ a naˍ hk'oˆ ve chaw le, a naˍ hk'oˆ ve chaw neˇ hui peˍ pa piˇ maˇ g'a le. Yuˬ tiˍ yuˬ baˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh le, a naˍ hk'oˆ ve chi ve geh awˬ teˇ geh chehˇ hpehꞈ g'a tuˬ ve chi htaꞈ le, neˇ hui awˬ to neˇ hui g'a peˍ pa ve le. A naˍ chehˇ ve, a naˍ cawˬ ve awˬ ti lo hk'aˬ hk'e te leh awˬ ngaˬ hui teˇ geh chehˇ g'a tuˬ ve chi hk'e ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve le. A shu yawˇ awˬ to yawˇ g'a faˍ ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui maˇ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve kaꞈ ciˉ k'oˆ maˍ piˇ a le, laiˉ g'aˇ law k'o a ma chaw leh dawˇ chehˇ naˍ le. Ngaˬ veuꞈ a ve chaw Laˇ huˍ a gaˇ ma le. Laˇ huˍ a gaˇ chi awˬ maˇ awˬ ve yaˇ miˇ ma uˉ hkeh tu chaw g'uˇ suhˉ paˆ awˬ te huiˍ la ve mehˍ le tuˉ e le. Ngaˬ oˉ k'oˍ mvuh chi ma ma maˇ cawˬ leh le. Maˇ te g'a naˉ le chaw uˉ hkeh tu chaw g'uˇ suhˉ paˆ awˬ, chaw g'uˇ suhˉ paˆ awˬ uˉ hkeh tu te laˬ ve law le. Laˇ huˍ ma le uˉ hkeh tu daꞈ jaˇ mehˍ le, Laˇ huˍ a gaˇ ma chaw le. G'uˇ suhˍ hpawˇ teˇ pawˆ ngaˬ hui oˇ ve program OBS hk'a lehˬ set g'a laˇ law k'o, awˬ ha kaꞈ teˇ pawˆ teˇ tawˆ la leh awˬ hk'e, ngaˬ hui ve awˬ ha kaꞈ tawˆ la leh Laˇ huˍ a gaˇ k'oˆ ve awˬ ha hk'aˬ hk'e cawˬ oˇ hk'e kaꞈ teˇ pawˆ teˇ, yaꞈ hk'aˇ hpu hk'a cawˇ g'a k'awꞈ peuˬ sheˍ law le, oˇ hk'e teˇ caꞈ te g'a tuˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ awˬ ha chaw tuˬ teˇ maˬ vuiˬ laˇ laˇ oˬ. Hk'aˬ nyi baꞈ naˇ. Oˇ hto, dawˇ tawˆ neˬ awˬ caˇ tuˬ g'a cawˬ nawˬ ve. Maˇ cawˬ kaꞈ chi teˇ cawˬ, awˬ meh maˇ cawˬ kaꞈ ca chiˇ a ve le. Hk'e k'o, a ma maˇ cawˬ le, nawˬ yuˬ laˇ ve. Laˇ huˍ a gaˇ ve chaw yaˇ miˇ ma le nyi nawˬ maˇ heˆ k'o teˇ k'e oˬ le. Chaw yaˇ miˇ ma ve aˉ poꞈ le. Hk'e k'o chaw hawˉ hk'aˆ paˍ ve le, Laˇ huˍ a gaˇ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ k'o chi hk'e le te a leh hk'e haˍ htaw kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e te leh yawˇ hui chi oˇ ve hpa kaꞈ hawˆ tuˬ kaꞈ cawˬ law le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ a gaˇ chi awˬ maˇ ve Laˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ hk'e, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ a ciˉ ciˉ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e awˬ leuˉ k'o hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e cawˬ kaꞈ maˇ shiˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ oˇ k'ai jaw le Laˇ miˬ paˇ awˬ chehˇ maˇ law le. Oˇ paˇ awˬ le hk'e te leh Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ a ciˉ ciˉ chehˇ a law le. A pa caˍ lo hui maˇ k'oˆ le, awˬ viˉ pa caˍ uˉ awˬ viˉ ma kehˉ naˬ hui kaꞈ Laˇ huˍ a gaˇ yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ kaꞈ Laˇ huˍ a gaˇ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh Laˇ huˍ a gaˇ ve aˉ poꞈ kaꞈ g'a veuꞈ taˍ ve le. Ngaˬ nyi awˬ hk'e chi teˇ hkui awˬ hk'e awˬ tehˬ tehˬ la k'o Laˇ huˍ naˆ le. Laˇ huˍ naˆ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ pa ngaˬ e caˉ chi awˬ hk'e Laˇ huˍ a gaˇ, ngaˬ viˉ paˍ ngaˬ viˉ ma kaꞈ Laˇ huˍ a gaˇ hpehꞈ pa taw leh yaꞈ puiˉ awˬ hk'e Laˇ huˍ a gaˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ leh, nawˬ nyi aˉ poꞈ veuꞈ a chi Laˇ huˍ e maˇ heˆ k'oˆ laˇ ve le. Chi awˬ hk'e Laˇ huˍ e teˇ ceuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chi, Laˇ huˍ chaw ceuˬ chi maˇ jaˇ mehˍ le. Viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ mvuh mvuh k'o teˇ cuꞈ teˇ cuꞈ pa laˇ gaˇ ve hk'e kaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ hk'e Laˇ huˍ a gaˇ, Laˇ huˍ naˆ, Laˇ huˍ nyiˉ leh awˬ hk'e Laˇ huˍ shi, awˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ law le. Chi hk'e ceh tiˉ cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'e nawˉ ca g'a laˇ k'o le hk'a biˇ veuꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. Maˇ heˆ kaꞈ nawˬ hui tawˇ hpfuhˇ laˇ k'o kaꞈ veuꞈ laˇ ve mehˍ le. Oˇ ve Laˇ huˍ baˬ ke-o le, Laˇ huˍ baˬ ke-o ve kaꞈ ngaˬ nyiˇ g'aˇ kuiˬ lawꞈ cawˇ lawꞈ ve tawˇ la k'o le a shu kaꞈ hpehꞈ. Awˬ hpawˇ chi hk'aˇ hk'aˇ taˇ te la naˉ ngaˬ hui kaꞈ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ maˇ te le k'o, ngaˬ nyi awˬ hk'e chaw liˇ vaˇ liˇ le, veuꞈ k'aˇ veuꞈ hkui teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ ve htaꞈ nawˬ hui htaꞈ teˇ haˉ le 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 Laˇ huˍ hkawˇ hk'a leh yehˇ leh awˬ hk'e, g'a piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ te chehˇ pa taw leh hk'e k'o Laˇ huˍ shi kaꞈ hk'e k'o, Laˇ huˍ shi baˬ ke-o le, baˬ ke-o leh awˬ hk'e, Laˇ huˍ hpfuhˇ teˇ g'uiˬ oˇ hk'e ve cawˬ law k'o hk'e k'oˆ laˇ le ngaˬ hui kaꞈ vuiˬ a leh awˬ hk'e choˬ kaꞈ teˇ pawˆ le le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le hk'a dehꞈ taˍ uiˍ ve mehˍ le chi awˬ hk'e, chaw ceuˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui maˇ taˍ uiˍ, ngaˬ hui leh maˇ daꞈ htuˇ awˬ nyi a caꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve chaw ceuˬ ngaˬ hui, ngaˬ hui ve chaw ceuˬ ngaˬ hui duˇ htuꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Chaw kehˉ ceˇ, saˍ laˍ sehˉ hpaˇ k'oˆ leh le awˬ kehˉ hpehꞈ ve ceˇ. Chi pa taw leh awˬ hk'e, veuꞈ k'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ ceuˬ le le, teˇ huˍ le le kaꞈ Laˇ huˍ tiˉ yoˬ mehˍ le. Ngaˬ nyi awˬ hk'e chi mehˍ lonˉ venˇ hk'aw lo chehˇ a leh awˬ hk'e, kanˉ kaꞈ hk'a lehˬ zuhꞈ g'a te caˇ chehˇ a leh, Laˇ huˍ aꞈ leuˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ k'o hk'awꞈ teˇ hk'aˇ k'ai kaꞈ Laˇ huˍ miˉ chaw le hk'aˬ htaˇ kaꞈ pfuhˇ a ve yoˬ le. Chi hk'e ve naˉ hk'e k'o ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ lehˬ le, yaꞈ puiˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn loꞈ e yoˬ le. Saˍ laˍ caˬ hkaˇ po chaw yaꞈ k'aw g'a k'ai yaꞈ e k'o k'ai vuiˇ jaˇ law. Haˉ g'a k'awꞈ yuˬ k'awꞈ la ve hk'e te laˇ k'o, naˍ paw tcuhˇ cawˇ g'a tcuhˇ. Hk'e le, hk'e k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve liꞈ sa taˇ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ coˇ maˇ hpehꞈ ve le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le, laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw ve suh la yoˬ ceˇ le, shaˉ g'awˬ leh kaꞈ maˇ hawˆ la yoˬ ceˇ mehˍ le laiˉ hpawˇ naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi co e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ taˍ leh chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ le, k'oˆ daꞈ k'ai chehˇ ve a naˍ โควิด awˬ lawn le. Hk'e k'o le chi ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ naˉ le, g'a kawˆ jehˇ chehˇ ve le chaw mawˇ taˍ leh yaˇ ehˉ hk'a gaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a faˍ ve naˉ le. Leh le chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ kaꞈ a naˍ โควิด hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ k'awꞈ tehˉ daꞈ k'ai ve le, hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ k'awꞈ tehˆ g'a ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh le shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Ceˇ maˬ peuˬ aˉ k'o ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai tuˬ yoˬ le, mehˬ haw shaˉ hpawˇ kaꞈ chi fuiˉ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ kaꞈ ve chi fuiˉ chi fuiˉ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Chi fuiˉ taˇ k'ai laˇ. Chi fuiˉ taˇ k'ai le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ teˇ lawn k'awꞈ tawˆ la ve le peuˬ laˇ htaˇ ประกันโควิด te a ve, tehˆ g'a la k'o, tehˆ g'a law k'o le a naˍ piˇ laˇ ve k'oˆ ve le ประกัน le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ daꞈ ve sha hpehꞈ chehˇ awˬ mehˍ le. Hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, บริษัท teˇ maˬ le ประกันภัย te a ve naˉ le yawˇ le, yawˇ leuˆ ve ceˇ โควิด ประกันภัย oˇ hk'e k'oˆ tawˆ la ve le. Hk'e te leh ประกัน hpawˇ haꞈ shaˉ chehˇ ve hk'aˬ ma k'oˆ naˉ, คปภ. คปภ. k'oˆ le คณะกรรมการคุ้มครองผู้ประสบภัย le. Chi ve le chi ve yawˇ k'awꞈ tawˆ la le chi hk'e te maˇ hpehꞈ k'oˆ leh le, awˬ lawn teˇ g'uiˬ k'oˆ daꞈ k'ai chehˇ ve le a mvuhˬ chi awˬ lawn kaꞈ a cehˉ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ hkui teˇ lawn peuˬ teˇ lawn taˍ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ lawn peu le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cuˇ maˇ hpehꞈ ve le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Le awˬ bon jaˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ceh teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ tawn lo ca nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve 60 เปอร์เซ็นต์ hk'e behˬ hoˆ taˍ lawˬ ceˇ mehˍ le, teˇ ha ve 60 เปอร์เซ็นต์ le. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ shawˉ hpawˇ law k'o a ciˉ ma lawˬ le 70 เปอร์เซ็นต์ k'o a ve, chi awˬ sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve 60 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ tuˬ k'oˆ a ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ ceˇ maˬ yaꞈ puiˉ shaˍ shaiˍ kaꞈ laˬ jaˇ awˬ naˉ le hk'e te hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ heˆ le. Teˇ kaꞈ teˇ ti la mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'oˆ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ 60 เปอร์เซ็นต์ ve chi k'awꞈ hk'e k'awꞈ hk'e laˬ le k'oˆ law k'o awˬ hk'e จังหวัดแม่ฮ่องสอน le, แม่ฮ่องสอน hpawˇ, เชียงใหม่ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ leh awˬ hk'e จังหวัดตาก le chi ve awˬ hk'aw lo le, teˇ ha ve 60 เปอร์เซ็นต์ hk'e laˬ chehˇ aw ceˇ mehˍ le. K'awꞈ taˇ te mui k'oˆ piˇ hteˇ k'ai te mui, hteˇ te mui le, cawˬ k'awꞈ hk'e te mui laˇ leh yawˇ le maˇ nyi sha naˉ le. Hk'e k'o hteˇ te mui k'oˆ piˇ ve le, shaˍ caˬ hkaˇ bon le. K'o chaw teˇ g'aˇ leh a ma loˍ naˍ dawˇ leh, hk'e te leh hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ heˆ le. K'oˆ poˬ laˇ. Hk'e te leh yaꞈ nyi shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ naˉ le mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a ve awˬ 40 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 60 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve naˉ le chi teˇ shawˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, hpaꞈ nyi hpiˇ nyi hk'a gaˬ le. Chi kaꞈ g'a na k'ai peuˬ le. K'awꞈ caˉ leh a naˍ โควิด teˇ chi k'awˇ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ htaꞈ le, teˇ geh k'awꞈ nyi a shaˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le, shaˍ caˬ hkaˇ bon a, a naˍ โควิด, a naˍ โควิด hk'aˬ hk'e law le le, คร่าวๆ awˬ lawn caˬ maˇ g'a htaˇ teˇ peuˬ k'oˆ a nyi, hk'aˬ hk'e le yaꞈ nyi. Yaꞈ nyi haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, teˇ kaˬ le le kaꞈ ca k'awꞈ nyi peuˬ a law k'o hk'e, hk'a caweh yoˬ le. K'awꞈ maˇ taˆ la laˇ, yawˇ k'ai laˇ taˆ la ve lawˬ le. Hk'e k'o hk'e dawˇ kaꞈ dawˇ haˍ lawˬ lawˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi le, yaꞈ nyi chi awˬ hk'e ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi nyi law k'o awˬ hk'e Htaiˇ miˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'e 9692 g'aˇ tehꞈ maˍ tehˆ g'a taˍ ve lawˬ le. Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve naˉ, yaꞈ shawˉ htaˇ mehˍ shaˉ g'uˇ g'uˇ suhˍ ve le, shaˉ g'uˇ g'uˇ suhˍ ve, aˉ nyi htaˇ te leh yaꞈ nyi shaˉ g'uˇ hk'a gaˬ ve naˉ. Hk'e k'o hk'e hk'a tehˆ g'a ve chi 9692 g'aˇ lawˬ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ laˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, teˇ maˬ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'awꞈ la ve chaw 15 g'aˇ cawˬ ve lawˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e htawnˍ yaˇ teˇ htawnˍ hk'aw lo tehˆ g'a ve kaꞈ 615 g'aˇ cawˬ lawˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ leuˉ shaˉ law k'o hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ hk'e k'ai leh hk'e tehˆ a ve le, tehˆ g'a taˍ ve. Pehˇ daꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ca hpfuhˆ tehˆ ve naˉ le, loꞈ e leh tehˆ ve a k'oˆ ve le. Ca laˇ chi teˇ kuiˬ awˬ hk'e oˇ awˬ chaw chehˇ jaˇ kuiˬ chi awˬ hk'e maˇ ca tehˆ law le yoˬ. Naˆ tsuhˇ yehˬ ceh chehˇ leh tehˆ kaꞈ tehˆ maˇ peuˬ ve, oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ la mvuhˇ kuˉ hteˆ te taw law k'o le. Hk'e k'o chaw laiˉ g'aˇ kaꞈ naˬ leh aˉ hk'aw chehˇ leh ceˇ caˬ g'awˬ la k'oˆ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ law mehˍ le. Chi teˇ hkui, chi teˇ hkui awˬ hk'e nyi a nyi k'o law k'o, teˇ nyi ve teˇ meunˍ g'aˇ ve awˬ paˇ neˇ la yoˬ lawˬ le. 9692 g'aˇ mehˍ le. Aˬ laˬ hk'e 9700 awˬ hk'aw lo chehˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw naˬ leh suh ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le naˍ? Yaꞈ nyi chaw naˬ leh suh ve kaꞈ 67 g'aˇ law le. Yaꞈ nyi a tcuhˉ yaw la, hk'e kaꞈ maˇ jaˇ sheˍ ve le. Maˇ heˆ ve caˇ laˇ yoˬ le. 67 g'aˇ k'oˆ laˇ k'o, jaˇ ve mehˍ le, jaˇ ve. Hk'e k'o, a naˬ hk'oˆ ve hpehꞈ leh suh ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ k'o hk'aˬ ma le naˍ? Suh ve chi hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'e 399 g'aˇ gaˬ lawˬ le. Hk'e k'o, a naˬ pehˉ ve chaw hk'a peu-eˬ ve a nyi hk'awꞈ htaˇ ve kaꞈ taˍ shawˍ la k'o, 381,007 g'aˇ gaˬ lawˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e tcuh hk'awꞈ hpawˇ ve ceh shawˍ la k'o, 353,344 g'aˇ yoˬ le. Chi ve awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ gu g'a-oˬ ve hk'a peu-eˬ shawˍ law k'o hk'e, 271,857 g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve chi awˬ hk'e, 100,651 g'aˇ le. Chi hk'a peu-eˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ gu na-e leh le, aˉ hk'aw g'a k'oꞈ-e ve 5730 g'aˇ le. Chaw gu g'a ve naˉ le. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ vaˇ se g'a juˆ k'ai peuˬ ve htawˇ kaꞈ 13,003 g'aˇ hpaˆ hk'e gaˬ-oˬ lawˬ le. Teˇ g'uꞈ leh nyiˇ g'uꞈ ve hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ taˍ ve le. Hk'e k'o, shaˍ caˬ hkaˇ bon yaꞈ nyi Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai le naˍ? Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi awˬ hk'e aˉ nyi htaˇ ngaˬ nyi a k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ lawˬ le. Ceˇ maiˍ chi awˬ hk'e yaꞈ nyi k'awꞈ tehˆ g'a ve chi hk'a peu-eˬ 76 g'aˇ tehꞈ maˇ cawˬ lawˬ. 76 g'aˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e k'awꞈ nyi a nyi ve chi awˬ chaw suh ve maˇ cawˬ lawˬ le. Yaꞈ nyi chaw suh ve maˇ cawˬ lawˬ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e 76 g'aˇ hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ law k'o awˬ hk'e le, awˬ piˍ kaꞈ k'awꞈ shawˍ a law k'o, 4626 g'aˇ gaˬ lawˬ. Ngaˬ dawˇ law k'o, 5000 g'aˇ k'ai tuˬ leh kaꞈ le. Hk'e k'o, hk'e te leh k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ, 4179 g'aˇ chi awˬ hk'e gu g'a-oˬ ve le. Awˬ leuˉ shaˉ 415 g'aˇ chi awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ sheˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ yoˬ le. Hk'e k'o, Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ le a naˍ, Covid faˍ hpawˇ kanˉ te paˍ leh ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le a naˍ Covid pehˇ daꞈ tawˆ la ve awˬ suhˉ teˇ moˍ k'awꞈ tawˆ la law ceˇ. Yaꞈ puiˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la le. Nyiˇ kuiˬ awˬ ti le, nyiˇ ca kuiˬ awˬ ti naˉ le. Chaw yaꞈ k'aw ถนนโคชสาร le, hk'a peu-eˬ hiˉ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ a naˍ Covid pehˇ daꞈ ve awˬ suhˉ teˇ moˍ hpehꞈ ve le chi kaꞈ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi 76 g'aˇ tehˆ g'a ve chi hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a veu laˇ ve le k'oˆ k'o le, Cluster โป่งแยง le แม่ริม hpawˇ le, 50 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Maˇ oˬ ve monˉ hk'aˆ chaw law le. Awˬ viˉ nyi hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ le, hkeˍ mehˆ oˇ yaˇ, hkeˍ mehˆ oˇ yaˇ โป่งแยง tehꞈ k'oˆ le, yawˇ hk'aˆ le, shehˆ hk'aˆ hk'e cawˬ law le, a nyi htaˇ ngaˬ hui g'aw nyi. Hk'e te leh, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ maˇ k'oˆ naˉ oˇ ve liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ, tehꞈ tehꞈ k'oˆ a maˇ k'oˆ, กองแหะ le, กองแหะ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui โรงพยาบาลสนาม le, laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ ve โรงพยาบาลสนาม liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ teh ve ceˇ. Awˬ lawn k'o le, Oˇ teˇ taw ve maˇ oˬ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ saˍ laꞈ hk'oˆ teˇ hpaˍ leh hk'aˆ hk'aw chaw teˇ hpaˍ a naˍ hk'oˆ viꞈ hpehꞈ ve law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le โรงเรียนบ้านกองแหะ laˇ, กองแหะ oˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ pawˆ tiˉ โรงพยาบาลสนาม oˇ kaꞈ teh ve ceˇ mehˍ le. Nyi haꞈ shaˉ keunˍ le awˬ suhˉ awˬ te oˇ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ teh ve le. Hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lo oˇ kaꞈ chehˇ tcuh ve le. Nawˉ e ve teˇ moˍ naˉ, nawˉ e ve chaw maˇ jaˇ jaˇ sheˍ ve, maˇ jaˇ jaˇ, jaˇ jaˇ ve law k'o suhˉ yoˬ awˬ hk'aw g'a yuˬ keu ve naˉ le. Hk'e k'o, peuˬ aˉ k'o kaꞈ le hk'a nawˉ pang le, saˍ kaˇ hpehꞈ ve โกดัง le, yaꞈ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a heꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh Relax Express chi kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh โรงแรม B2 le มหิดล teˇ taw hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ le. Hk'e te leh โรงแรม B2 yaꞈ nyi nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a ve g'uˇ suhˍ, chi nyiˇ g'aˇ g'uˇ suhˍ kaꞈ hiˉ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ. Mvuhˇ kaꞈ oˇ ve nawˬ kanˉ te kuiˬ hawˉ paˆ maˇ g'uˇ ve chi. Hk'e te leh chi teˇ hkui a naˍ hk'aˬ hk'e ca pehˉ veu laˇ ve awˬ hk'aˇ g'aꞈ ca maˇ g'a heꞈ ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ kaˍ awˬ nyu ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ ve 12 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi ve kaꞈ yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ saꞈ ca hkaˉ bon a, 76 g'aˇ le a naˍ tehˆ g'a ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a taˍ ve teˇ hpaˍ le, yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh le ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ teh hehˇ ve mehˍ le. คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ ที่ 80/2564 chi awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด faˍ ve hpawˇ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'awꞈ teh ve peuˬ laˇ ve anˇ htaˇ law k'o le, anˇ htaˇ le, anˇ htaˇ awˬ tcuhˇ cehˬ ve anˇ htaˇ ve, anˇ htaˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te kaꞈ, 100 g'aˇ awˬ leuˉ maˇ k'ai law k'o, te hpehꞈ k'o le awˬ moˍ coˆ hpoˆ ve kaꞈ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ pa ve hk'e k'oˆ a law le. 50 g'aˇ awˬ leuˉ maˇ g'a k'awꞈ k'ai ceˇ le awˬ lawn k'o a naˍ โควิด pehˉ tawˆ la ve htaꞈ pa taw le 50 g'aˇ ve chi kaꞈ le a yiˉ uiˍ maˇ te maˇ hpehꞈ ve chaw suh ve oˇ hk'e ve mehˆ k'o taˇ te k'oˆ ve law le. Ngaˬ hui le taˇ te ceˇ chaw awˬ moˍ taˇ coꞈ taˇ hpoˆ ceˇ le teˇ geh laiˉ g'aˇ oˇ hk'e taˇ te a laˇ ceˇ. Hk'e te leh le hti caˇ hti dawˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ geh hpoˆ caˇ ve kaꞈ taˇ te k'oˆ ve law mehˍ le. Chi lehˬ le, peuˬ laˇ ve คำสั่ง le 75 ve teˇ maˬ htaꞈ yuˬ baˬ leh le, suhˉ k'awꞈ tawˆ la ve 80 teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ caˉ yehˇ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Te maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ leh awˬ hk'e g'a te cawˇ law k'o, 50 awˬ leuˉ, 50 g'aˇ awˬ leuˉ taˇ k'ai piˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ, hkeuˉ te leh awˬ hk'e chaw suh ve oˇ hk'e k'o naˉ le, maˇ te kaꞈ hpehꞈ law k'o taˇ te tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ mehˆ k'o taˇ te a laˇ k'oˆ ve le awˬ lawn k'o, a naˍ โควิด chi teˇ hkui le pehˉ daꞈ ve zuhˇ k'ai peuˬ ve yoˬ le. Laiˉ hpawˇ kaꞈ le pehˉ daꞈ k'ai maˇ jaˇ ve yoˬ. Yoˬ le chi awˬ lawn kaꞈ caˉ k'oˆ maˍ piˇ a heꞈ le kehˉ nawˬ hpawˇ yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e k'ai naˉ. Kehˉ nawˬ hpawˇ kaꞈ yawˇ hui shehˆ hk'aˆ hk'e hoˆ ve le. โควิด hpehꞈ ve a pa taw leh shehˆ hk'aˆ tehꞈ maˇ hoˆ law le. Paˍ bon maˍ paˍ bon leh awˬ hk'e a maˇ naˍ kehˉ nawˬ a maˇ hk'aˆ hawˇ kaꞈ le hoˆ ve ceˇ le. Meuˇ kehˉ a maˇ naˍ k'oˆ ve teˇ maˬ le, meuˇ kehˉ teˇ kaꞈ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ yawˇ hui shehˆ kaꞈ chi awˬ hk'e shehˆ hk'aˆ ehˉ chi awˬ hoˆ ve law le. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui suh daꞈ ve chaw le na nuˇ kaꞈ laiˉ maˬ post taˍ law le, yawˇ kaꞈ Facebook hk'aw kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ chehˇ law. Hk'e te leh awˬ hk'e caˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a caˇ law le. Meuˇ naꞈ ve เทศบาล kanˉ te paˍ ca yuˬ k'oꞈ e naˍ hk'aˬ hk'e naˍ teˇ maˇ suhˍ le ngaˬ kaꞈ laiˉ laˇ k'o, a naˍ pehˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw teˇ hpaˍ law k'o g'a kaꞈ tuˬ a ve ceˇ. K'o hk'e teˇ kaꞈ kaꞈ k'ai maˇ hpehꞈ ve naˉ, a shu yawˇ aˉ hk'aw ceh g'a chehˇ ve oˇ ve a pa taw leh awˬ hk'e caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ la ve, teˇ nyi nyiˇ nyi teˇ pa maˇ cawˬ le. Laiˉ nyi k'ai laˇ, laiˉ nyi te laˇ k'o caˇ tuˬ maˇ cawˬ la ve hk'e k'o chi ve teˇ maˬ kaꞈ dawˇ nyi cawˇ le. Hk'aˬ hk'e te leh awˬ htuˉ te caˇ tuˬ maˇ cawˬ, hk'aˬ hk'e te ga daꞈ g'a tuˬ ve kaꞈ le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui le, ce le บ้านแม่แกน k'oˆ ve law le, แม่แกน le, แม่แกน mehˆ law, แม่แกน le บ้านแกนน้อย kaꞈ ce le, meuˇ naꞈ le ce daˇ awˬ naˉ le, hk'aˆ chi teˇ hpaˍ hoˆ a ve ceˇ, tawˇ tawˇ loꞈ loꞈ maˇ g'a te ceˇ. ปะบงใหม่ ปะบงเก่า leh awˬ hk'e แม่แกน le, chi awˬ hk'e หมู่ 2 บ้านแกนน้อย awˬ hk'aw lo ve hk'aˆ yehˉ teˇ hpaˍ le, บ้านบริวาร 14 nyi ve awˬ yanˇ tawˇ tawˇ loꞈ loꞈ maˇ g'a te ceˇ mehˍ le. 15 nyi te leh 28 nyi July ha pa hk'a gaˬ ve law mehˍ le. Hoˆ a ve le. Peuˬ aˉ k'o le บ้านปาลุง kaꞈ บวกเตย kaꞈ le chaw แม่ริม โป่งแยง hpawˇ ve le chi kaꞈ hoˆ ve ceˇ le. Chi kaꞈ hoˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi ve awˬ ceˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui ceˇ maˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn yoˬ le. Hk'e k'o ceˇ haiˉ hpawˇ k'awꞈ k'ai haˍ le saꞈ ca kaˇ pa. Yaꞈ nyi จังหวัด ceˇ haiˉ hpawˇ hk'e k'ai le. Yaꞈ nyi จังหวัด ceˇ haiˉ awˬ kaꞈ k'awꞈ nyi nyi ve chi maˇ ca yawˇ sheˍ law mehˍ le viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Ceˇ haiˉ chi awˬ hk'e จังหวัด ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ chehˇ maˇ ve teˇ จังหวัด hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chehˇ maˇ jaˇ ve. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ teˆ g'a taˍ ve le naˍ, yaꞈ nyi 28 3 g'aˇ tehꞈ maˇ cawˬ law mehˍ le. Ceˇ hehˉ kaꞈ 23 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aw kaꞈ tehˆ g'a ve le k'oˆ law k'o, awˬ hk'e naˍ baꞈ teˇ lehˬ, อำเภอเมืองเชียงราย law mehˍ teˇ hkui, ca la heh jaˇ teˇ hkui le, อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย shiˍ g'aˇ yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi teˇ nyi tiˉ ve awˬ hk'aw lo shiˍ g'aˇ chi awˬ hk'e, aˉ nyi shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ te leh yaꞈ shawˉ shaˍ g'uˇ g'uˇ suhˍ ve le. Ceˇ hehˉ ve awˬ hk'e shiˍ g'aˇ, shiˍ g'aˇ te leh awˬ hk'e, hk'a peu-eˬ ve 329 g'aˇ gaˬ ve mehˍ le. 329 g'aˇ, 329 g'aˇ ve chi awˬ hk'e 32 g'aˇ naˆ tsuhˇ yehˬ lo zaꞈ heˆ law, awˬ leuˉ shaˉ k'o gu g'a ve le. Hk'e te leh naˍ baꞈ nyiˇ teˇ kaˬ law k'o awˬ hk'e, อำเภอแม่สาย le, อำเภอแม่สาย, อำเภอแม่สาย kaꞈ 279 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Hk'e te leh, อำเภอเวียงป่าเป้า kaꞈ teˇ g'aˇ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, Viˇ paˍ paˇ kaꞈ teˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh awˬ hk'e Viˇ paˍ paˇ kaꞈ 43 g'aˇ gaˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ ve gu na-e awˬ lawn le naˆ tsuhˇ yehˬ awˇ g'aˇ ceh tiˉ k'aˇ law Viˇ paˍ paˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e awˬ nu ve teˇ kaˬ chi awˬ hk'e awˬ baˬ le teˇ kaˬ yuˬ k'awꞈ la leh le, tehˆ g'a leh awˬ hk'e haꞈ shaˉ ve k'awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. K'awˇ g'aˇ te awˬ hk'aˇ k'awˇ ve chi teˇ hkui 17 g'aˇ gaˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e teˇ kaˬ k'ai la leh awˬ hk'e yawˇ hui 14 nyi kaꞈ tuˬ tcuh chehˇ ve awˬ hk'aw lo le, law nyi k'awꞈ state quarantine naˉ oˇ hk'e le ve, state quarantine mehˆ local quarantine k'oˆ ve chi awˬ hk'e yawˇ hui ceˇ haˉ awˬ laˬ law k'o kaꞈ teˇ hk'aˇ jehˇ kuiˬ naˉ, kaꞈ tuˬ kuiˬ le, 14 nyi kaꞈ tuˬ kuiˬ, oˇ ve kaꞈ, oˇ ve awˬ leuˉ law k'o oˇ kaꞈ oˇ ve le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ceˇ haˉ ceˇ maiˍ le. Hk'e k'o mehˬ haw shawˉ hpawˇ kaꞈ tcuhˉ nyi a nyi haꞈ le saꞈ ca kaˇ bon nawˬ awˬ kaꞈ nyi k'oˆ k'ai heˆ le oˬ. Oˇ ve ประกันภัย oˇ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ a le. โทรศัพท์ te keu laˇ jaˇ law le a shu teˇ g'aˇ leh naˍ. Oˇ ha k'oˆ k'ai, ha k'oˆ k'ai heˆ. Awˬ hk'e le ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, anˇ htaˇ ngaˬ hui sa taˇ teˇ maˬ g'a kaˇ ve chi awˬ hk'e, 12 co ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ประกันโควิด te ve chaw teˇ hpaˍ mawˇ ภาคกลาง hpawˇ naˉ กรุงเทพ hpawˇ le, กรุงเทพ leh awˬ pa awˬ hk'e teˇ tawˍ chi awˬ hk'e, ประกัน te peuˬ a leh awˬ hk'e yawˇ hui hpu heuˆ gaˇ ve awˬ pa taw leh awˬ hk'e, oˇ awˬ shu a naˍ geh ve หน้ากากอนามัย teˇ hpaˍ yuˬ leh g'awˆ shuˉ leh hk'e, a naˍ ca tehˆ lo ceˇ k'oˆ ve, co hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ hui ประกัน te awˬ hpu te caˇ ve naˉ, oˇ hk'e te ve, suh ve aꞈ maˇ kawˆ ve chaw teˇ moˍ le. Oˇ hk'e te ve awˬ pa taw leh awˬ chaw ngaˬ dawˇ k'o, ประกัน chi kaꞈ hpu hk'a cawehˇ g'a caˍ ve le. Laꞈ tcuh laˇ g'a law k'o, teˇ shehˉ baꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve pa taw leh le, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o yawˇ laiˉ maˬ te ve, 10 shehˉ te law k'o teˇ laˬ hk'e g'a ve naˉ. Chi hk'e le te awˬ pa taw leh awˬ hk'e, chi teˇ hkui awˬ hk'e ประกันชีวิต teˇ maˬ yawˇ le, บริษัท teˇ maˬ naˉ, ประกันชีวิต บริษัท teˇ maˬ naˉ, yawˇ chi awˬ hk'e chi teˇ hkui yawˇ jawˇ ประกัน te ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ pawˆ yawˇ yoˆ leuˉ a leh yawˇ hpu k'awꞈ hk'awꞈ laˇ hk'e k'oˆ ve le. Oˇ hk'e k'awꞈ laˇ, oˇ hk'e k'oˆ ve pa taw leh awˬ hk'e, บริษัท awˬ kaꞈ nu laiˉ maˬ kaꞈ yawˇ hk'e le k'awꞈ pa gaˇ ve oˇ hk'e k'ai naˉ, a ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e, a ma te k'oˆ hk'e, oˇ hk'e lo k'oˆ k'o, yawˇ kaꞈ hpu maˇ caiˍ gaˇ ve le, tehˆ g'a laˇ k'o, maˇ heˆ shu kaꞈ oˇ hk'e dawˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, oˇ hk'e maˇ te tuˬ ve chi chi teˇ hkui awˬ hk'e, คุ้มครองผู้บริโภค le, ศูนย์คุ้มครองผู้บริโภค maˇ heˆ sheˍ, ศูนย์คุ้มครองผู้บริโภค aꞈ ca taiˍ ve law, chi oˇ ve teˇ moˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, yawˇ hui aꞈ chi hk'e te laˇ ve k'o naˉ nehˬ peuˬ laˬ htaˇ k'o yawˇ hui aꞈ haw laˇ leh awˬ hk'e hpu chi maˇ peꞈ laˇ k'oˆ kaꞈ chi teˇ hkui maˇ peꞈ laˇ, yoˆ leuˆ laˇ ve k'oˆ leh oˇ hk'e ca taiˍ a pa taw leh awˬ hk'e, chi teˇ hkui awˬ hk'e, awˬ lawn oˇ ve chi ศูนย์คุ้มครองผู้บริโภค chi awˬ hk'e oˇ hk'aw paw hpaw le, คุ้มครองผู้ประสบภัย oˇ ve teˇ moˍ jehˇ k'awꞈ loꞈ la ve le. Oˇ ve teˇ moˍ jehˇ k'awꞈ loꞈ la leh hk'aw paw hpaw teˇ pawˆ yawˇ aˬ miˇ k'awꞈ chaˇ laˇ ve chi oˇ hk'e te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o บริษัท laiˉ maˬ cawˬ ve le, ประกันโควิด te a ve yaꞈ hk'aˇ awˬ kaꞈ awˬ nyi ve บริษัท teˇ hpaˍ k'oˆ ve a, yawˇ hui maˇ yoˆ leuˆ k'oˆ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ บริษัท teˇ maˬ cawˬ yawˇ yoˆ leuˆ k'oˆ leh yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย k'oˆ laˇ k'o yoˆ leuˆ maˇ hpehꞈ ceˇ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย tehꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย law k'o hk'e chi teˇ hkui yawˇ oˇ peuˬ laˬ htaˇ te ve chaw teˇ moˍ law k'o yawˇ hk'a dehꞈ g'a piˇ ve le. Teˇ hk'awꞈ haꞈ shaˉ la k'oˆ ve pa taw teˇ hk'awꞈ g'a te ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ suhˉ hpawˇ leh yawˇ maˇ k'awꞈ haꞈ k'oˆ law k'o oˇ ve teˇ hk'aˇ naˉ le. Oˇ hk'e ve naˉ le hk'e k'o mehˬ haw shawˉ hpawˇ ve nyi haꞈ le laiˉ g'aˇ na loꞈ la ve htaꞈ pa taw le. Yaꞈ nyi kaꞈ mehˬ haw shawˉ hpawˇ a naˍ โควิด tehˆ g'a ve awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Awˇ g'aˇ ve chaw le, mehˬ haw shawˉ hk'aw chehˇ a ve teˇ g'aˇ, tehˆ g'a ve teˇ g'aˇ ceˇ le. Hk'e te leh awˬ kaꞈ awˬ nyi ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ ve shehˆ g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ awˇ g'aˇ k'ai ve naˉ le, chi teˇ hkui yawˇ pehˬ ve le, pehˬ ve le. Hk'e k'o แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi awˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve le. Chaw suh ve tuˉ k'o maˇ cawˬ law le, แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ le, tehˆ g'a ve naˉ le chi kaꞈ yuˬ ve laˇ le. แม่ฮ่องสอน hpawˇ hk'a peu-eˬ law k'o le, 77 g'aˇ le. 77 g'aˇ ve chaw le, haꞈ shaˉ leh na-oˬ ve 49 g'aˇ ceˇ. Suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ chehˇ ve 28 g'aˇ ceˇ tiˉ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Chi kaꞈ แม่ฮ่องสอน hpawˇ ve naˉ le. แม่ฮ่องสอน hpawˇ g'a na k'ai peuˬ le hk'e k'o, ลำปาง ลำปาง ve maˇ k'oˆ le. Ngaˬ maˇ g'aꞈ ca g'a le le, maˇ g'aꞈ ca teh leh le oˇ ve le. Hk'e k'o อัสสัม miˬ awˬ hk'aw lo ve k'awꞈ k'oˆ a haˍ le. Yaꞈ nyi chi อัสสัม miˬ awˬ hk'aw lo le, haꞈ k'aˉ jaˇ leh k'aw mehˇ jaˇ ve nyiˇ shehˆ awˇ mvuhˇmiˬ cawˬ ve law mehˍ. Teˇ mvuhˇmiˬ lehˬ le Indonesia mvuhˇmiˬ, peuˬ aˉ k'o le Vietnam mvuhˇmiˬ leh Manˇ mvuhˇmiˬ ceˇ. Chi shehˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, shaˉ g'awˬ tuˬ ve oxygen le maˇ lawꞈ ve ceˇ. Manˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo k'o a naˍ โควิด pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve kaꞈ nawˬ yaꞈ guˬ hpawˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh oˇ hpawˇ shaˉ g'awˬ tuˬ ve le oxygen le peu eˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o chaw laiˉ g'aˇ a naˍ โควิด hpehꞈ k'o chi hpoˆ hk'aw lo e k'o le, shaˉ g'awˬ maˇ g'a ve. Hk'e k'o le shaˉ g'awˬ tuˬ ve awˬ hk'eun loˍ ve naˉ le. Chi teˇ hkui ca maˇ g'a ceˇ mehˍ le hk'a cawˇ e tuꞈ hkanˍ chehˇ ve le awˬ lawn k'o yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ Manˇ mvuhˇmiˬ leh Indonesia mvuhˇmiˬ chi shehˆ mvuhˇmiˬ le chi teˇ hkui le, oxygen maˇ lawꞈ leh g'aˇ hteꞈ ca vuiˬ chehˇ ve naˉ le hk'aˬ kaꞈ ca kaꞈ maˇ g'a ve le. Awˬ lawn k'o laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ faˍ ve chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le อัสสัม miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ a naˍ โควิด chi maˇ heˆ hpehꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh pehˉ daꞈ ve maˇ jaˇ ve le. Chi ve oxygen chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e tawˇ paˉ lo awˬ hk'eun chi teˇ awˬ hk'e ngaˬ yehˇ leh nawˬ awˬ yehˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve a pa taw le. Hk'e k'o yehˇ leh g'a g'awˆ baˬ ve teˇ ceuˬ a pa taw leh awˬ hk'e a naˍ chi teˇ ceuˬ chi pa haˉ lo hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ maˇ g'a ve ceˇ, oˇ oxygen le awˬ htaꞈ ngaˇ ve kaꞈ maˇ lawꞈ ve ceˇ. Awˬ g'uiˬ kaꞈ chaw ceh mawꞈ k'aw ceh keu tuˬ ve maˇ le oˬ. Yawˇ pfuhˇ k'oˍ cawˬ ve leh kehˉ hk'e le le htaꞈ oxygen le oˇ hk'e ve shaꞈ kaꞈ maˇ g'a ve naˉ le chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le naˍ ve le. Daꞈ ve mvuhˇ shaˉ k'o oxygen k'o le. Hk'e k'o teˇ yanˇ law k'o kaꞈ chi teˇ hkui le k'awꞈ naˍ k'o kaꞈ le peuˬ laˇ htaˇ hk'e ceh maˇ k'awꞈ heˆ le a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma chi teˇ hkui ve chaw awˬ pfuhˇ ma hehnˇ jaˇ k'o mawˇ chi hpoˆ hk'awꞈ teˇ loꞈ e k'o le shaˉ chi shaˉ g'awˬ maˇ g'a ve le. Chi hk'e teˇ hpehꞈ k'ai ve le chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve Indonesia mvuhˇmiˬ le, Manˇ mvuhˇmiˬ leh Vietnam mvuhˇmiˬ chi teˇ hpaˍ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o a ciˉ nyi nyi shaˍ le yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh teˇ mehˍ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Indonesia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve hk'aˬ nyi g'aˇ law le. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi Indonesia chi awˬ hk'e naˍ baꞈ teˇ chehˇ a law le, 56,757 g'aˇ tehꞈ maˇ cawˬ law mehˍ le. Chaw teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh teˇ mehˍ le. Hk'e te leh chaw naˍ leh suh ve kaꞈ teˇ kaꞈ 982 g'aˇ law mehˍ le. Yaꞈ nyi teˇ nyi teˇ ve awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ leh Philippines mvuhˇmiˬ, Philippines mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e 5000 leh awˬ hk'e 221 g'aˇ cawˬ law le. Chaw naˍ awˬ suhˉ tehꞈ g'a ve naˉ, chaw suh ve, chaw suh ve awˬ hk'e 82 g'aˇ ceh law le. Hk'e te leh Malaysia mvuhˇmiˬ, Malaysia mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e chaw naˍ awˬ suhˉ tehꞈ g'a ve 13,215 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Hk'e te leh chaw suh ve k'awꞈ 110 g'aˇ le. Peuˬ laˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chi 9692 g'aˇ le. Hk'e k'o hk'e chaw suh ve 67 g'aˇ le. Peuˬ laˇ leh Manˇ mvuhˇmiˬ paˇ, Manˇ mvuhˇmiˬ paˇ chi yaꞈ nyi chaw naˍ awˬ suhˉ tehꞈ g'a ve 4188 g'aˇ yoˬ law le. Hk'e te leh chaw suh ve yaꞈ nyi teˇ nyi teˇ ve awˬ hk'aw lo 165 g'aˇ tehꞈ maˇ suh law mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ k'oˆ chehˇ ve shehˆ mvuhˇmiˬ chi chaw suh ve maˇ jaˇ ve mehˍ le. Chaw suh ve ca k'oˆ law naˍ baꞈ teˇ k'o Indonesia, naˍ baꞈ nyiˇ law k'o hk'e Manˇ mvuhˇmiˬ, naˍ baꞈ shehˆ law k'o Malaysia law le. Hk'e te leh awˬ hk'e Kambucha le, Cambodia k'o naˉ ngaˬ hui laˇ k'o hk'e yaꞈ nyi chaw naˍ suhˉ tehꞈ g'a ve 996 g'aˇ le. Hk'e te chaw suh ve kaꞈ 39 g'aˇ cawˬ law le. Singapore mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e, mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e mvuhˇmiˬ yaˇ nyi haꞈ shaˉ daꞈ jaˇ ve teˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e yaꞈ k'oˆ yaꞈ k'aˉ htawˇ, chaw a naˍ geh ve chi awˬ hk'e yaꞈ nyi 48 g'aˇ tehꞈ g'a ve yoˬ. Chi hk'e te leh yawˇ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e chaw suh ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ law mehˍ le yaꞈ nyi le. Peuˬ taˉ leh Vietnam mvuhˇmiˬ, Vietnam mvuhˇmiˬ yaꞈ nyi teˇ nyi teˇ ve awˬ hk'aw lo 3416 g'aˇ tehꞈ maˇ tehꞈ g'a taˍ law le. Hk'e te leh awˬ hk'e chaw suh ve kaꞈ 69 g'aˇ yoˬ le. Peuˬ aˉ leh Laˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ yaꞈ nyi 116 g'aˇ, chaw suh ve kaꞈ teˇ g'aˇ. Awˬ leh meuˇ Brunei mvuhˇmiˬ, awˬ leh meuˇ Brunei mvuhˇmiˬ le, Brunei mvuhˇmiˬ kaꞈ chaw yaꞈ nyi teˇ maˇ tehꞈ g'a law le. Chaw suh kaꞈ maˇ cawˬ law le. Yaꞈ hk'aˇ sheh teˇ hkui Laˇ mvuhˇmiˬ k'oˆ k'ai leh yaꞈ nyi ngaˬ sa taˇ teˇ maˬ g'a mawˬ ve chi awˬ hk'e yaꞈ nyi Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ suhˉ jehˬ piˇ ve law le. Oˇ ve peuˬ laˬ htaˇ, Peuˬ laˬ htaˇ chaw oˇ teˇ moˍ chi awˬ hk'e chaw paˉ awˬ htaiˇ miˬ chaw aꞈ hk'aw loꞈ la tcuh leh k'o yawˇ miˬ hoˆ a ve le. Hk'aw loꞈ k'oˍ te leh tcuhˉ leh, hk'aw loꞈ k'oˍ ehˉ te leh tcuhˉ leh hk'aw loꞈ e ve naˇ coˇ paˆ yawˇ lawˬ haꞈ yuˬ a ve le. Hk'e chaw chi teˇ moˍ awˬ meh cawˬ ve chaw, awˬ meh bvuhˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, coˇ hk'e te a pa taw chaw paˉ ve laˇ miˬ, htaiˇ miˬ paˉ chehˇ ve chaw chi laˇ miˬ paˉ loꞈ e leh awˬ hk'e, a naˍ kaꞈ pfuhˇ loꞈ e law le. A naˍ pfuhˇ loꞈ e a pa taw leh awˬ hk'e coˇ paˆ a naˍ ca hpehˇ keu a law. Hk'e te leh coˇ paˆ geuˆ leh k'awꞈ la leh, coˇ paˆ ve chaw kaꞈ naˍ leh awˬ hk'e a naˍ tehˆ g'a naˉ. Hk'e te leh yaꞈ nyi chaw oˇ ve htaiˇ miˬ chaw haꞈ yuˬ paˍ teˇ moˍ aꞈ, haꞈ yuˬ leh suhˍ guiˇ toˇ paˍ teˇ moˍ aꞈ yaꞈ nyi suhˉ jehˬ shaˉ taˆ leh suhˉ jehˬ piˇ ve law le. Hk'e te leh awˬ hk'e, laˇ miˬ paˉ chi awˬ hk'e, yawˇ jehˬ chi awˬ hk'e shaˉ g'a taˆ laˇ law k'o heh jaˇ law mehˍ le. Chi a pa taw leh awˬ hk'e, chi a pa taw leh awˬ hk'e, chaw oˇ teˇ moˍ htaꞈ ngaˇ teˇ hk'awꞈ te leh ngaˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ htawnˍ g'a g'awˆ haw piˇ tuˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ muiˉ ve heh jaˇ law, 50 laˬ muiˉ ve ceˇ, 50 laˬ hpaˆ. 50 laˬ hpaˆ ve chaw, laˇ ve hpu le, laˇ ve hpu k'o hk'aˬ ma naˍ maˇ suh yaꞈ hk'aˇ 50 laˬ k'awˇ laˇ leh ngaˬ kaꞈ cheˆ kaꞈ k'ai laˇ ve. Hk'e k'o hk'e, laˇ miˬ chaw te hpiˆ te yaꞈ law k'o hk'e htawnˍ g'a geh ve le. Ngaˬ hui htaiˇ miˬ chaw hk'e, jawˇmawˇ aꞈ teˇ g'uiˬ naꞈ taw mvuhˇ te k'oˆ chehˇ kaꞈ hk'e ceh ceh a yeˇ maˇ te law le. Chi a pa taw leh awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le laˇ miˬ paˉ kaꞈ chehˇ ve a pa taw leh awˬ hk'e, shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e le chi kaꞈ le, saˍ caˍ hkaˇ bon yawˇ laˇ miˬ paˉ awˬ g'a k'ai-oˬ leh ve htaꞈ pa taw le laˇ miˬ paˉ ve awˬ lawn kaꞈ hto maˍ laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le aˬ shaˉ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo 10 mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ te leh ngaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ ve mvuhˇ miˬ le a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le. Chi teˇ hkui naˍ baꞈ teˇ le aˬ shaˉ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve lehˬ le Indonesia mvuhˇ miˬ hk'a peu-eˬ, hk'a peu-eˬ le nyiˇ laˬ suhˍ sehˉ g'aˇ hpaˆ hk'e pehˉ daꞈ k'ai-oˬ law le. Peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ nyiˇ Philippines mvuhˇ miˬ le teˇ laˬ awˇ sehˉ g'aˇ hpaˆ le. Naˍ baꞈ sehˉ Malaysia mvuhˇ miˬ le hiˉ sehˉ hiˉ meunˍ g'aˇ hpaˆ le. Naˍ baꞈ awˇ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ sehˉ sehˉ hiˉ meunˍ g'aˇ hpaˆ. Naˍ baꞈ ngaˇ ma mvuhˇ miˬ yoˬ le nyiˇ sehˉ teˇ meunˍ nyiˇ hinˉ g'aˇ hpaˆ le. Chi naˍ baꞈ teˇ te leh ngaˇ awˬ hk'aw lo ve ceh k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo ve naˍ baꞈ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ ve le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ naˍ baꞈ 58 chehˇ taˍ ve ceˇ. Maˇ mvuhˇ miˬ law k'o naˍ baꞈ 81 ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ le naˍ baꞈ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ geh law mehˍ le. Teˇ ha g'uˇ suhˍ ve, teˇ ha g'uˇ suhˍ ve caˇ laˇ chehˇ a ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ chi k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ leh g'a nyi hk'aˇ maˇ suh naˍ maˇ suh le. Hk'e k'o จังหวัดน่าน hpawˇ kaꞈ le 23 g'aˇ, พะเยา 24 g'aˇ, แพร่ 16 g'aˇ, แม่ฮ่องสอน hpawˇ awˇ g'aˇ, ลำปาง 42 g'aˇ, ลำพูน k'awˇ g'aˇ, อุตรดิตถ์ 46 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi aˉ nyi htaˇ ve law le, chi aˉ nyi htaˇ ve law le, aˉ nyi htaˇ ve law le, aˉ nyi htaˇ ve awˬ k'awꞈ k'ai law mehˍ le. Mehˆ suhˍ kaꞈ mehˆ kehˬ keu teˇ kaꞈ maˇ heˆ k'awꞈ k'ai law mehˍ le. Chaw laiˉ chaw le. Awˬ hkuiˉ peuˬ k'awꞈ taˍ le. จังหวัดน่าน 14 g'aˇ, พะเยา hpawˇ hiˉ g'aˇ, แพร่ 16 g'aˇ le, ลำปาง hpawˇ 29 g'aˇ, ลำพูน hiˉ g'aˇ, อุตรดิตถ์ 25 g'aˇ le. จังหวัดตาก chi teˇ hk'aˇ maˇ geh a mawˬ le. จังหวัดตาก chi le, a mawˬ ve, ภาคกลาง ภาคกลาง maˇ mawˬ le. Chi จังหวัดตาก 38 g'aˇ, จังหวัดตาก 38 g'aˇ mehˍ le. Yawˇ oˇ mvuhˇ nyi loꞈ e hpawˇ le, paˇ hk'e awˬ shawˍ tehꞈ laˇ law le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ law k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve chi le hk'aˬ hk'e te k'o le ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o le, laiˉ ceuˬ cawˬ law le, a naˍ ca tehˆ e cawˇ leh maˇ ca tehˆ e cawˇ ve le. Hk'e k'o ความเสี่ยงสูง k'oˆ ve le, ความเสี่ยงต่ำ k'oˆ ve, ไม่เสี่ยง k'oˆ ve le, sehˆ moˍ hk'e pehˍ a law mehˍ le, a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve dawˇ htiˆ leh ca tehˆ e cawˇ ve maˇ tehˆ e cawˇ ve daˇ le, sehˆ moˍ hk'e pehˍ a law le. Hk'e k'o awˬ lawn teˇ moˍ chi ca tehˆ e cawˇ tehꞈ tehꞈ ve le awˬ lawn k'o a naˍ โควิด pehˉ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ maˇ jaˇ ve naˉ le. A naˍ tawˇ pa haˉ lo k'o chaw a naˍ hpehꞈ ve awˬ paˇ awˬ neˇ jaˇ ve chaw teˇ moˍ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le, naˍ ve chaw awˬ paˇ awˬ k'ai leh mawꞈ k'aw hpa maˇ g'a keu a ve le. Oˇ ve lehˬ le, a naˍ g'a laˇ tuˬ ve chaw เปอร์เซ็นต์ cawˬ maˇ jaˇ ceˇ. Naˍ ve chaw awˬ paˇ awˬ 5 မိနစ်, 5 မိနစ် awˬ paˇ awˬ hk'e te ca chehˇ ve naˉ. Chi hk'e te chehˇ k'o g'a veu laˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ ceˇ le, เปอร์เซ็นต์ cawˬ maˇ jaˇ le. Yawˇ k'oˆ ve a, teˇ miˆ haˍ le, awˬ kaˍ teˇ miˆ hk'e ceh ve naˉ le, teˇ miˆ hk'e ceh peu daꞈ ve lo kaꞈ 15 naˍ htiˍ chehˇ k'o geh g'a ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o leuˉ leh kaꞈ le mvuhˇ haw tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ maˇ te, maˇ cawˬ ve awˬ ti bawehˇ oˇ hk'e ve hk'aw lo le, mvuhˇ haw maˇ cawˬ ve awˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo law k'o hk'e, oˇ hk'e ve law k'o lehˬ le a naˍ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ maˇ ve yoˬ ce le. Chi hk'e ve chaw naˬ paˇ awˬ nawˬ awˬ paˇ awˬ chi hk'e te chehˇ a law k'o lehˬ le, taˇ law chehˇ ce le, suhˉ yoˬ k'ai leh haˆ ca tehˆ nyi ce mehˍ le. Awˬ lawn k'o เสี่ยงสูง k'oˆ ve naˉ le, a naˬ g'a e laˇ tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ maˇ ve le. Hk'e k'o awˬ kaˬ lehˉ le, awˬ kaˬ lehˉ le, a naˬ g'a maˇ g'a veu laˇ ve ความเสี่ยงต่ำ k'oˆ ve naˉ le, awˬ kaˬ lehˉ lo chehˇ a ve le. Chi teˇ moˍ law k'o a naˬ โควิด cawˬ ve chaw awˬ paˇ awˬ k'ai leh mawꞈ k'aw hpa beh a ve, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ beh a ve naˉ le, a naˬ cawˬ ve chaw kaꞈ beh leh neˇ hui awˬ to kaꞈ beh leh faˍ ve law k'o le, chi ve le, teˇ meˆ hk'e hk'e te vuiˇ daꞈ k'o kaꞈ le, hk'e taw taw maˇ pehˉ g'a heꞈ ce mehˍ le. Chi ve law k'o le, yaꞈ hk'aˇ hk'e kaꞈ le, hk'a dehꞈ kaꞈ to a leh le, awˬ to a law nyi a ce, oˉ k'oˍ naˬ hk'awꞈ hk'aw naˬ, 14 nyi le, 14 nyi le, teˇ yaꞈ yaꞈ naˬ ve awˬ heˆ tawˆ la laˇ k'o le, suhˉ yoˬ haˆ k'ai leh haˆ ca tehˆ nyi ce k'oˆ gaˇ ve awˬ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ teˇ tawˇ pa haˉ law k'o, chaw naˬ teˇ g'aˇ jehˬ awˬ paˇ neˇ awˬ kaꞈ mawꞈ k'aw nyiˇ g'aˇ nyiˇ kaꞈ hpa hk'a lehˬ beh a law k'o le, hpa hk'a lehˬ beh a law k'o awˬ hk'e, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ naˆ tsuhˇ yoˬ k'ai tuˬ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ aˉ hk'aw hk'a lehˬ chehˇ leh 14 nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ tawˆ la ve le. Awˬ to haw naˬ chiˆ naˬ ve cawˬ laˇ, naˬ hk'aw teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ nuˬ puiˉ puiˉ ve oˇ hk'e k'ai laˇ leh, hk'awꞈ hk'aw naˬ ve laˇ, oˇ hk'e ve law nyi a taꞈ k'oˆ ve law le. Oˇ hk'e te leh 14 nyi ve awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ law k'o hk'e, teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ law k'o haˆ ca tehˆ nyi ce mehˍ le. Hk'e te leh sehˆ moˍ teˇ moˍ law k'o le, a naˬ g'a veu laˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ i jaˇ ve naˉ, i jaˇ ve le. Tawˇ pa te k'o, mawˇ hawˇ kuiˬ saiˍ naˉ le, teˇ g'aˇ teˇ htehꞈ chi hk'e te k'ai leh, nawˬ na teˇ htehꞈ a naˬ โควิด g'a ve ceˇ, nawˬ hawˇ teˇ htehꞈ ceh k'ai k'o le, teꞈ chiˉ maˇ heˆ ce le. Chi teˇ moˍ law k'o le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ law nyi taˍ ce mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve chi ve chaw le, a naˬ awˬ pfuhˇ ma awˬ piˍ สายพันธุ์ Alpha k'oˆ ve teˇ yanˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ สายพันธุ์ India k'oˆ ve le, Delta chi k'o le, Alpha kehˉ kaꞈ le nyiˇ pun sehˆ pun hk'e k'awꞈ pehˉ daꞈ nga e ve ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, a shu yawˇ hk'aw yawˇ taꞈ iˉ chehˇ g'a ve law k'o daꞈ jaˇ oˬ ve mehˍ le. Gawˇ lehˬ ve awˬ hk'aw lo aˉ hk'aw hk'a leh tehˉ tehˬ te leh chi k'o ca chehˇ leh, hk'e k'o chi teˇ ceuˬ hpu cawˬ kaꞈ le, tcuh taˇ huˉ e heꞈ le, tcuh taˇ huˉ e heꞈ, awˬ baˬ awˬ mehˍ mehˍ ve kaꞈ taˇ ca caˇ tuˇ e heꞈ le. A naˬ โควิด g'a daꞈ ve chi kaꞈ maˇ oˬ ve le. Hti caˇ hti dawˬ pawˆ awˬ hk'aw lo le teˇ geh caˇ ve htaꞈ pa taw a naˬ pehˉ daꞈ g'a veu laˇ ve ce le. Miˬ haˉ awˬ teˇ geh caˇ k'o, mawꞈ k'aw beh a leh caˇ g'a oˬ leh, nuˇ k'o nyiˇ keu g'a oˬ leh, g'a oˬ leh, mawꞈ k'aw hk'a geh caˇ k'o lehˬ, shu awˬ hk'e shu nyiˇ meˆ k'oˆ ve awˬ nawˬ chi hpeuˇ chi hk'e te maˇ g'a. Mawꞈ k'aw hpa beh hk'aˬ te nyiˇ loꞈ e g'a mawꞈ k'aw hk'aw. Mawꞈ k'aw hk'a geh beh a kaꞈ le. Nawˬ maˇ na g'a ve, nawˬ ngaˬ ve a maˇ g'a ve. Nawˬ na oˇ te laˇ ve ngaˬ maˇ na g'a sheˍ. Ngaˬ k'oˆ chehˇ ve awˬ teˇ geh caˇ k'o mawꞈ k'aw hpa beh a leh awˬ caˇ hpehꞈ oˬ laˇ. Awˬ caˇ g'a oˬ laˇ mawꞈ k'aw hpa beh a k'o. Beh leh daꞈ ceh teˇ yawˇ hk'e oˬ. Maˇ hpehꞈ le, awˬ caˇ k'o mawꞈ k'aw hpa beh a leh teˇ geh mui caˇ maˇ g'a naˉ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui mawꞈ k'aw g'a k'ehˆ ve le, naˆ kaꞈ na na ma e g'a k'ehˆ leh awˬ g'a caˇ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw a shu yawˇ hkehˇ yawˇ keu leh caˆ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ caˆ ceˇ. Maˇ oˬ ve a naˬ โควิด pehˉ daꞈ nga e jaˇ ve chi teˇ geh mui a leh awˬ caˇ ve chi teˇ mehˍ le. I oˬ ve kaꞈ nyiˇ meˆ k'oˆ mehˍ le ve teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ meˆ ceh k'o hk'e maˇ hpehꞈ sheˍ k'oˆ chehˇ ve. Nyiˇ meˆ ceh le, nyiˇ meˆ. Hk'e k'o le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ hkehˇ yawˇ caˆ ceˇ le, a shu yawˇ aˉ hk'aw yawˇ caˆ ceˇ. Ca guiˇ tuˇ ve tcuh huˉ ve kaꞈ taˇ te heꞈ ceˇ le. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ law k'o nuˇ แม่ริม le, อำเภอแม่ริม teˇ taw hpawˇ law k'o, ตลาดนัด kaꞈ maˇ g'a te mehˍ le, chi teˇ hkui hk'a peu-eˬ g'a huˉ a ve le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ le ca k'oˆ a laˇ law k'o hk'e, ngaˬ hui teˇ moˍ teˇ cuˆ te chehˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi hk'a geh hpoˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e, awˬ viˉ awˬ nyi hpoˆ ve chi awˬ hk'e, hk'aw yaˇ k'oˆ a laˇ k'o le, hkeˍ mehˆ yaˇ law k'oˆ ve, a suhˉ htaˇ teˇ ceuˬ law k'o mvuhˇ meh shawˍ hpawˇ le, meh shawˍ hpawˇ ca vaꞈ taˍ awˬ naˉ oˇ ve kaꞈ hkeˍ mehˆ awˬ hk'aˇ k'o hpehꞈ jaˇ. Hkeˍ mehˆ awˬ yaˇ mvuhˇ ka hpeh hpeˇ awˬ kaꞈ le, mvuhˇ teˇ hk'aˇ kaꞈ hk'e yoˬ hk'e chi teˇ hkui chaw meh shaˉ poˬ yehˇ laˬ ve kaꞈ hk'e yoˬ mehˍ. Hkeˍ mehˆ awˬ taˇ k'oˆ ceˇ, mvuhˇ chaw maˇ ha lehˬ ceˇ, mvuhˇ chaw hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ceˇ le, hkeˍ mehˆ awˬ chi yawˇ hui k'oˆ ve awˬ tcuhˉ kuiˬ maˇ, tcuhˉ kuiˬ laˬ kuiˬ maˇ cawˬ cawˬ ve tawˇ hkawˇ ceˇ le. Yawˇ hui k'oˆ leh le, awˬ tehˬ tehˬ hkeˍ mehˆ awˬ k'oˆ ve chi hehˆ paˍ chaw yawˇ hui a mehˆ awˬ tcuh k'oˆ kuˬ ve ceˇ, mehˆ awˬ tcuh k'oˆ kuˬ ve yaꞈ hk'aˇ htaiˇ chaw chaw maˇ k'awꞈ yaw tiꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o mehˆ awˬ mehˆ awˬ k'oˆ k'ai ve le. Hk'e k'o hkeˍ mehˆ awˬ k'oˆ naˉ laˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ k'o le, chi ve chi yawˇ hui maˇ ha lehˬ law mehˍ. Neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ shu mvuhˇ suh k'oˆ laˇ hk'e le, neˇ hui maˇ ha lehˬ ve hk'a shuˍ le. Hk'e k'o Laˇ huˍ yaˇ hk'e k'oˆ cawˇ ve le. Laˇ huˍ g'a k'oˆ ve le. Hk'e k'o mvuhˇ chaw k'o mvuhˇ chaw g'a k'oˆ piˇ ve le. Oˇ hk'e htaˇ ha lehˬ ve law le. Mvuhˇ k'o yawˇ dawˇ cawˇ a ceh laˇ hk'e k'o teˇ pawˆ k'o ngaˬ hui kaꞈ mvuhˇ g'a k'oˆ piˇ naˉ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ hpoˆ awˬ moˍ te chehˇ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpoˆ teˇ hpoˆ te chehˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui Monˇ chaw le, Monˇ chaw chi awˬ hk'e awˬ viˉ nyi hk'a geh chehˇ ve pa taw leh awˬ hk'e a naˍ teˇ g'aˇ ca hpehꞈ a laˇ k'o, hpehꞈ maˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ le. Hk'aw hk'oˆ awˬ lawn k'o, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ awˬ lawn k'o hk'e, teˇ geh hpoˆ a leh laˬ dawˬ shuˉ dawˬ ve le. Oˇ hk'e ve, oˇ hk'e naꞈ oˇ te daꞈ ve awˬ chawˇ meuˍ daꞈ ve oˇ hk'e ve naˉ. Oˇ htaˇ teˇ co e law k'o hk'e te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui meuˇ hk'aw law k'o, Laˇ huˍ yaˇ teˇ kaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ yoˬ le maˇ oˬ ve. Ngaˬ hui kaꞈ a ciˉ dawˇ haˍ ve hk'aw hk'oˆ k'ai k'o shu haꞈ yuˬ laˇ daꞈ jaˇ le. Caˍ laˇ taw laˇ ve teˇ ceuˬ le le hk'a leh te caˍ te taw laˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui jehˇ k'awꞈ laˬ law k'o hk'e, hk'a leh haꞈ yuˬ maˇ daꞈ ve oˇ hk'e ve kaꞈ hkiˆ chehˇ ve le. Teˇ pawˆ pawˆ law k'o, meuˇ hk'aw chaw chi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ piˍ pa k'ai ve g'a mawˬ ve pa taw leh yoˬ. Le, hk'e te leh, shaˍ caˍ hkaˇ bon a, gaˬ la tuˬ ve 12 nyi a ma te tuˬ k'oˆ naˉ. 12 nyi chaw le paˍ hto aˉ ve cawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui taˇ k'ai ceˇ mehˍ le, paˍ hto aˉ daꞈ ve chi le. 12 nyi htaˇ yawˇ hui tiꞈ daꞈ ve law le. Hk'e te leh taˇ k'ai ceˇ a ma te le k'oˆ k'o le, a naˍ hkuˍ viꞈ pehˉ daꞈ la ceˇ teˇ yanˇ law k'o le hk'e k'oˆ a le. Hpaw law k'aw chuꞈ cheuˬ te ve awˬ tcuhˇ yaˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ taˇ k'ai mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui a naˍ hkuˍ viꞈ kaꞈ pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ faꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui oˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ law k'o NGO kanˉ te chehˇ ve le. NGO kanˉ te ve chi awˬ hk'e maˇ oˬ ve yawˇ awˬ baˬ mvuhˇ miˬ hpu g'a ve pa taw leh awˬ hk'e, yawˇ k'ai leh awˬ hk'e ca paˍ hto aˉ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ kaꞈ k'oˆ laˇ mawˬ le, ngaˬ hui awˬ hk'e bon yaˇ ve awˬ moˍ hk'aw lo kanˉ te ve pa taw leh k'ai maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve yoˬ le. Hk'e k'o, daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ teˇ law hto aˉ laˇ le, maˇ k'ai htaˇ naˉ le, naˆ tsuhˇ le a naˍ hkuˍ viꞈ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ ve le, Favipiravir k'oˆ ve chi le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ te tawˆ la g'a oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ yaw kaꞈ liˇ hpaˍ oˬ ceˇ. Hk'e te leh gaˬ la tuˬ ve le shawˉ teˇ ha pa hiˉ ha pa htaˇ law k'o le, naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ leh a naˍ hkuˍ viꞈ hpehꞈ ve chaw htaꞈ le taw piˇ leh haꞈ shaˉ tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Favir tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui peuˬ laˬ htaˇ law k'o, chaw naˬ HIV hpehꞈ ve chaw htaꞈ taw piˇ ve naˆ tsuhˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi ve kaꞈ teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ tawˆ g'a oˬ ceˇ mehˍ le, te tawˆ g'a oˬ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e chi awˬ hk'e daꞈ ve sa taˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ baˬ mvuhˇ miˬ law k'o awˬ hk'e awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ tawˆ g'a law k'o awˬ hk'e awˬ hpfuhˇ pawˆ pawˆ lehˬ g'a ve naˆ tsuhˇ teˇ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ ve naˉ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ htaꞈ ga ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui yaꞈ nyi sheˍ le เศรษฐกิจ maˇ daꞈ le g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ hk'a caweh hpehꞈ haˍ ve le awˬ lawn k'o, a naˍ โควิด chi heuˆ la tehˬ tehˬ ve yoˬ mehˍ le chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui hpu baꞈ cawˬ k'o le, hpu hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ceˇ, chaw vuiˬ oˇ vuiˬ taˇ te heꞈ ceˇ. Hk'e te leh le mawꞈ htawꞈ kaˇ awˬ suhˉ daꞈ tcuhˇ ve aˬ ma te ve kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le maˇ te heꞈ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi ceˇ mehˍ. Awˬ kaˇ awˬ kaˇ lonˉ awˬ taˇ po awˬ taˇ po lonˉ cawˬ mehˍ law k'o jehˇ heꞈ k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o le a naˍ โควิด chi neˇ hui geh chehˇ tuˬ ve maw jaˇ heꞈ ceˇ le. Meuˇ aꞈ ca mehˉ k'ai maˇ g'a le. A naˍ โควิด k'awꞈ mehˉ kaꞈ le ngaˬ hui เศรษฐกิจ le g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ ve chaw haˆ meuˇ aꞈ tu la maˇ gaˬ heꞈ ceˇ. Awˬ lawn k'o laiˉ g'aˇ hehˇ tehꞈ leh le, g'a kaꞈ g'a hoˆ baˬ e ve le บริษัท teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'e k'o, hehˇ tehꞈ jaˇ oˬ ve htaꞈ pa taw tu la gaˬ htaˇ gaˬ ve chaw le awˬ yanˇ g'a yehˇ maw tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui hpu cawˬ k'o le hpu yuˬ leh pa caˇ g'a vuiˬ caˇ g'a ve le caˇ tuˬ le, caˇ tuˬ awˉ lawˉ naˍ baꞈ teˇ g'aˇ yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Caˇ tuˬ naˍ la gawˬ la htaˇ k'o haꞈ shaˉ tuˬ ve hpu chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ceˇ le. Maˇ heuˆ gaˇ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ le maˇ loˍ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ โทรศัพท์มือถือ peuˬ laˇ htaˇ k'o le, teˇ maˬ vuiˬ k'o nyiˇ hk'awꞈ yaˇ k'o teˇ maˬ k'awꞈ pa ve naˉ le shu awˬ suhˉ k'awꞈ yaꞈ tawˆ la k'o le, oˇ hk'e teˇ hpaˍ te jaw ve kaꞈ jehˇ a heꞈ ceˇ le. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o maw chaweh yehˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o a yiˇ maˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o jehˇ a heꞈ k'oˆ law mehˍ saˍ caˬ hkaˇ bon. Nawˬ kaꞈ ngaˇ biˇ taˍ vuiˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ jehˇ mehˍ laˇ teˇ pawˆ k'oˆ e laˇ. Ngaˇ biˇ taˍ teˇ k'o maˇ bvuhˬ teˇ hkui pehˬ jaˇ oˬ leh, pehˬ jaˇ oˬ le, pehˬ jaˇ oˬ leh biˇ maˇ peuˬ leh le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˇ awˬ g'a vuiˬ naˉ, chi ma ma taˇ vuiˬ mehˍ le saˍ tiꞈ te mehˍ le awˬ lawn k'o, hpu shi ca haˍ jaˇ oˬ mehˍ le hk'e k'o, baˆ law g'uiˬ law kaꞈ te k'o awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ saˍ tiꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve le. Hpu cawˬ k'o hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Mawˇ vuiˬ ve taˇ te le leuˉ leh mawꞈ htawꞈ kaˇ ca da ve chi le chi teˇ hkui hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ le awˬ lawn k'o, hpu ca maˇ g'a laˇ k'o jeˬ cha k'o maˇ shehˍ maˇ hpehꞈ leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le peuˬ laˇ htaˇ jeˬ cha ve teˇ moˍ htaꞈ law k'o, ธนาคารแห่งประเทศไทย leh le hpu tsuhˇ tawˆ kuiˬ ธนาคาร teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ hk'aˇ ca leh hk'aˬ hk'e te ga tuˬ ve, jeˬ shehˍ maˇ g'a k'o 20 ha pa jehˇ tcuh tuˬ laˇ, Maˇ heˆ leh awˬ meh ceh piˇ laˇ, awˬ puiˉ ceh piˇ laˇ le, hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve, chi teˇ hkui nawˬ hui htuˉ te dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve law k'o, nawˬ hui yuˬ a kuiˬ le, hpu yuˬ a kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca caˉ daꞈ la leh le dawˇ hk'aˇ ceh daꞈ la hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Ga daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ tcuhˉ tcuhˉ cawˬ a law. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ jeˬ chaˇ ve chi teˇ pawˆ teˇ yuˬ peuˬ laˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ le. A chi yawˇ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve chi hk'e yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Ponˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 2019 hk'awꞈ htaˇ, Covid a naˬ loꞈ la ve, miˬguiˬ hk'oˆ chi teˇ kaˬ le le kaꞈ, teˇ kaˬ le le heuˆ e ve naˉ, awˉ lawˉ htaˇ chi awˬ hk'e hehˆ paˍ miˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve. Hk'e te oˇ te aˉ leh Kaˇlaˇ miˬ te aˉ leh hk'e, hk'a biˇ hk'a sheˆ teˇ kaˬ le le k'ai gaˬ e ve. Hk'e k'o teˇ kaˬ le le a naˬ chi k'awꞈ gaˬ e ve chi awˬ hk'aw lo, awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ chi awˬ hk'e, chaw yaˇ dawˇ ve chi awˬ hk'e, vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo teˇ nyiˇ hk'awꞈ ceh tiˉ kaꞈ mehˆ tuˬ yuˬ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ a chi teˇ hkui yawˇ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, a naˬ chi awˬ ve hk'e i-oˬ ve kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ law k'o hk'e, ponˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ hk'a shuˍ shuˍ, i-oˬ ve kaꞈ ngaˇ hk'awꞈ g'a k'awꞈ law ve ceˇ, peuˬ laˬ ve hk'e le k'awꞈ hpehꞈ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ a naˬ chi awˬ hk'e i-oˬ ve kaꞈ laiˉ hk'awꞈ ngaˬ hui ceh g'a k'awꞈ chehˇ k'ai tuˬ ve ceˇ mehˍ le. Maˇ shiˍ sheˍ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ ve le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu hehˉ taˍ cawˇ ve lehˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon le, te leh le, naˍ la gawˬ la k'o naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai tuˬ ve haꞈ shaˉ tuˬ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ gu faꞈ k'oˆ ve law le. Hk'aˬ teˇ nyi leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ daꞈ jaˇ ve naˆ tsuhˇ juˆ faˍ g'a tuˬ ve, vaccine oˇ teˇ caꞈ cawˬ laˇ law k'o hk'e, ngaˬ hui kaꞈ a shu yawˇ mawˇ yawˇ hpu hkaˆ tawˆ leh le, daꞈ jaˇ ve vaccine oˇ hk'e tawˆ la laˇ k'o ngaˬ juˆ a law k'o ngaˬ maˇ hpehꞈ-o ve, a naˬ k'awꞈ cawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ-o ve hk'e naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui nyiˇ g'oꞈ hpehꞈ nyiˇ g'oꞈ juˆ k'oˆ ve kaꞈ, teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ sheˍ ve, k'awꞈ suh sheˍ ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'e awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, vaccine kaꞈ naˍ baꞈ te maˇ heˆ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to faˍ leh awˬ hk'e nyi haꞈ shaˉ ve le, maˇ k'aˆ to-e maˇ guiˇ to-e ve naˉ, oˇ hk'e ve law k'o awˬ hk'e, nawˬ hui hk'aˆ law k'o hk'aw k'oˆ law k'o, taˍ meuˇ hoˆ awˬ baˬ ve chaw taˇ loꞈ la tcuh, oˇ hk'e te law k'o nawˬ hui hk'aˆ cawˬ g'aˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui hk'aˆ ceh tiˉ tawˍ kaꞈ meuˇ hk'aw ve maˇ k'awꞈ loꞈ la k'o kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ k'ai maˇ gaˬ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ ve pa taw. Chi teˇ hkui chaw monˉ chaw ceuˬ le a naˬ Covid g'a veu laˇ ve chaw, teˇ yanˇ law k'o le yawˇ hui chaw hk'aw hk'oˆ chehˇ kaꞈ meuˇ hk'aw mawˇ g'awˬ hawˇ la ve le. Monˉ chaw le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ te maˇ jaˇ mehˍ le, g'uˇ caˇ oˬ gawˬ biˬ maˇ oˬ ve monˉ keu teˇ laˬ ve le. G'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw te ve chaw yawˇ jehˬ laˬ ve le. Hk'e k'o yawˇ hui g'awˬ leh le chaw ceˇ maˬ ve kaꞈ meuˇ maˬ k'awꞈ hawˇ keu la ve naˉ. Hk'e te leh kaꞈ meuˇ maˬ kaꞈ laiˉ g'aˇ le a naˬ Covid pehˇ daꞈ k'ai ve htaꞈ g'a law tehˆ a ve mehˍ le, tehˆ kaꞈ tehˆ g'a oˬ ve le. Coˇ kaꞈ ceh g'awˬ keu la mehˍ le teˇ hpaˍ law k'o yawˇ awˬ hpfuhˇ daꞈ ve pa taw leh hk'e oˇ awˬ baˬ teˇ kaꞈ g'awˬ shuˍ e ve hk'e k'o hk'e, mvuhˇ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ pawˆ pawˆ chaw yaˇ chi ca caˇ ca dawˬ ve pa taw leh hk'e, ca gui to a k'o le, a naˬ k'awꞈ yuˬ k'awꞈ la ve oˇ hk'e hpehꞈ ve k'o. Hk'e te leh le chi teˇ hkui seven le mawˇ hawˇ mawˇ hawˇ a ve hk'a nawˉ pa hawˇ kuiˬ kaꞈ, yawˇ chaw seven teˇ kaˬ le le hk'a nawˉ pa fa ha oˇ chi le ca yuˬ keu toˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ hkiˉ chehˇ ve le. Dawˇ hkiˉ jaˇ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, kanˉ te paˍ pehˇ ve ceˇ le mvuhˇ kaꞈ le hk'e k'o dawˇ hkiˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o te g'a ve law k'o le jaw k'ai g'a k'o jaw k'ai le mawˇ vuiˬ caˇ ve kaꞈ le. A suhˉ teˇ tcuhˉ law k'o hk'e le, a suhˉ teˇ tcuhˉ maˇ heˆ chi teˇ hkui hk'a gaˬ, a nyi teˇ suhˉ a te chi teˇ hkui hk'a gaˬ, mehˍ liˇ teˇ taw law k'o seven eleven kaꞈ pa haˉ cawˬ mehˍ laiˉ kaꞈ g'a hoˆ ve le. A ma te le k'oˆ k'o hk'e, seven teˇ kaˬ le le chi awˬ hk'e hk'a nawˉ pa farm house k'oˆ ve chaw, teˇ nyi le le yawˇ ca yuˬ keu chehˇ ve le. Yawˇ ca yuˬ keu chehˇ ve chi pa taw leh awˬ hk'e, seven awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ kaꞈ a naˬ g'a ve naˉ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ teꞈ teˇ mehˍ le. A shaˍ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ jaˇ ve le. G'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon le hpu shi ehˉ teˇ hpaˍ a yiˇ maˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ le teˇ hpaˍ law k'o, jehˇ a leh le, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ vuiˬ caˇ vuiˬ dawˬ tuˬ awˬ pon leh naˍ la gawˬ la htaˇ, naˆ tsuhˇ naˆ yaw te leh haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon le hpu teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu tehꞈ, mawꞈ htawꞈ kaˇ dao tcuhˇ ve a ma mvuhˇ ma mawˇ vuiˬ keu ve teˇ hpaˍ chaw le hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Na yuˬ maˇ na yuˬ leh, te maˇ te ve toˇ nawˬ hui a loˍ a yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. A lo yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ ha lehˬ jaˇ. Hk'aˬ hk'e le. YouTube hpawˇ le 320 g'aˇ hk'e loꞈ la law k'oˆ ma oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o, YouTube hpawˇ ve awˬ lawn g'aw piˇ a le, saˍ caˍ hkaˇ bon. Peuˬ teˇ pawˆ YouTube ve a teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw nyi daꞈ shaˍ le. Liꞈ bvuhꞈ gaˬ laˇ ve teˇ pawˆ nawˬ hui liꞈ bvuhꞈ laˇ ve le hk'awꞈ laˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui liꞈ bvuhꞈ loꞈ la ve hk'awꞈ laˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Laˇ awˬ yanˇ, ngaˬ hui k'awꞈ g'a k'o g'aˇ hteꞈ k'awꞈ bvuhꞈ keu laˇ ve law k'oˆ ve hk'e k'o hk'e, chi teˇ hkui kaꞈ haˆ bvuhꞈ keu laˇ YouTube oˇ ve hpawˇ le, Facebook hpawˇ bvuhꞈ gaˇ ve chaw a teˇ hkui law k'o awˬ yanˇ awˬ leuˉ k'ai jaˇ law k'o hk'e teˇ hpaˍ law k'o hk'e, a ma te ngaˬ mawˇ maˇ g'aw laˇ puiˉ k'o g'aw maˇ peu eˬ ve maˇ jaˇ leh, hk'e k'o OK teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai sheˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ le k'awꞈ nyi a nyi ve chi hk'e, ngaˬ e kaꞈ teˇ pawˆ teˇ haˉ le le nyi leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ lawˬ ce mehˍ le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve yoˬ mehˍ ce leh awˬ bon ca le. Awˬ yanˇ paˍ leh awˬ hkuiˉ ma teˇ haˉ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Hkiˉ meˇ kaꞈ nyi ma suhˍ lonˉ teˇ maˬ feu laˇ law mehˍ le. Devoˉ daꞈ kaꞈ, kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ taˍ lawˬ le. Maˍliˇkaˍ Cha Suꞈ Hkam le chi kaꞈ teˇ haˉ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ mehˍ le. Yawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ, hoꞈ shaˍ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le. Hk'e te leh hk'e, nyi ma kaꞈ tuˉ awˬ ha kaꞈ k'awꞈ feu laˇ lawˬ le. Hk'e k'o, ภูมิสิทธิ์ kaꞈ, สุวรรณพัฒน์โชค le ภัทรโชค kaꞈ, laꞈ ma peuˬ lonˉ awˇ maˬ feu taˍ laˇ lawˬ le. Ehˉ daꞈ ehˉ k'oˆ ve le, ehˉ daꞈ iˍ k'oˆ ve naˍ le. ธงชัย แซ่หยาง kaꞈ nyi ma shiˍ awˬ ha feu laˇ teˇ haˉ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ lawˬ. Hk'e te leh awˬ JSHDDK kaꞈ, oˇ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ maˇ jaˇ lawˬ, awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o hk'e, นพดล Cu Pawꞈ kaꞈ teˇ haˉ le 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 yawˇ k'oˆ leh YouTube hpawˇ hk'a dehꞈ g'a chehˇ laˇ chehˇ ve yoˬ ce mehˍ le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh อ้อมใจ Channel kaꞈ teˇ g'aˇ mehˍ le teˇ haˉ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve สวัสดี สวัสดี สวัสดีค่ะ สบายดีไหม สบายดีนะครับ le กินข้าวอร่อยมาก Hk'e k'o hk'e, อ้อมใจ Channel ve kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ sheˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. A yinˍ sehˉ liꞈ kaꞈ nyi ma shiˍ awˬ ha feu laˇ lawˬ le. Ehˉ daꞈ iˍ, I watch very night, every night k'oˆ la ma le, I watch every night and every young you encourage you ce leh teˇ haˉ le le nyi leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ k'oˆ la ma le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ le. Miˬ niˆ k'oˆ leh hk'e สวัสดีค่ะ ce mehˍ le. Laˇ huˍ paˍ ehˉ k'oˆ leh, jaˇ jaˇ neˬ saˍ laꞈ-oˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le ce, a naˍ jaˇ jaˇ k'oˆ chehˇ ve yoˬ mehˍ le, g'a faˍ ve yoˬ le. VJHVK, hk'aw hk'aw mehˆ awˬ lawn le. Oppo 83A k'oˆ leh awˬ hk'e kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, Daꞈ yiˍ laˆ le, Daꞈ yiˍ laˆ k'oˆ leh teˇ nyi teˇ haˉ le kaꞈ na ve bon uiˍ jaˇ mehˍ ce, awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o ehˉ daꞈ iˍ k'oˆ leh maˇ mvuhˇmiˬ lo shuꞈ shaꞈ jaˇ saˍ laꞈ ma-oˬ ce, hk'aˬ hk'e te shuꞈ shaꞈ leh naˍ le. Hk'e k'o hk'e, meˇ laꞈ hk'e te a lawˬ le. Hk'e k'o AB kaꞈ nyi ma shiˍ heˉ awˬ ha k'awꞈ keu a lawˬ le. Daꞈ yiˍ laˆ kaꞈ bon g'a lawˬ daꞈ mehˍ ce le, bon g'a lawˬ daꞈ mehˍ ce le. YouTube hpawˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ le bvuhꞈ laˇ ve le. Teˇ pawˆ teˇ pawˆ hk'e, Facebook hpawˇ le, Htaiˇ Laˇ huˍ yaˇ hpeꞈ hpawˇ le, aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ nyi leh na chehˇ ve yoˬ. Na sha jaˇ saˍ laꞈ ma-oˬ, awˬ bon jaˇ. Naˍ vaˍ k'oˆ leh teˇ haˉ le le na chehˇ ve yoˬ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, saˍ laꞈ paˍ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ce. Ceˇ haiˇ a hpeuꞈ mehˆ la awˬ hpawˇ teˇ nyi haˉ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ. K'oˆ paˍ hawˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le, na meuˍ na meˍ caˬ sehˉ k'oˆ leh le. Ceˇ haˉ yiˍ k'oˆ leh awˬ lawn sha taˇ hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Awˬ viˉ paˍ สุเทพ le, ดวงพรหมมหาสกุล le, สวัสดีครับ le, ชอบรายการนี้มากครับ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. ทิติมา ไอ้แสง k'oˆ leh สวัสดีค่ะ สู้ๆ ceˇ. Naˇ siˍ caˬ ngaˆ daweh puˍ muiˬ hpawˇ chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ ceˇ. Nyiˇ hpa caˬ heh k'oˆ leh meh pu luˉ hpawˇ chaw kaꞈ na ve ceˇ. Na hpuiˇ caˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ lawn sa taˇ hto laˇ ve saˍ laꞈ teˇ ca htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ. Yoˬ laˇ, meh ve teˇ g'aˇ le G'uiˬsha geh bon lawˬ daꞈ ve tiˉ yoˬ. Yoˬ mehˍ le, ngaˬ hui ve yoˬ tcuhˆ hk'aˬ hk'e cawˬ leh oˇ ve hk'aˇ suh bon hk'a dehꞈ g'a lawˬ ve g'a te ve yoˬ le. พัชริน k'oˆ leh le, ห้วยมะรัง hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Maˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve maˇ g'aw g'a mehˍ le. A g'aˇ g'uiˇ lehˬ le. Laˇ. Yaˇ suhˉ caꞈ taˍ k'oˆ leh na chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ ceˇ le. Maˇ yeˬ caˇ yawˬ k'awˇ cawˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˍ paw sehˇ le saˍ laꞈ ma meh mehˆ shiˍ daꞈ a neˬ ceˇ. Mehˆ shiˍ teˇ k'o daꞈ yaꞈ hk'aˇ maˇ mawˬ puiˉ. Mehˉ liꞈ Laˇ huˍ naˆ k'oˆ leh สวยและหล่อมากค่ะ jaˇ mehˍ. Le, นายวิน k'oˆ leh สวัสดีครับ ceˇ. MAJD is k'oˆ le, furniture successful, successful le. Awˬ lawn hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le, sehˉ diˬ meh ve teˇ g'aˇ le. Na ci bi k'oˆ leh na yuˬ chehˇ ve ceˇ le. Naˉ seˍ caˍ hpu k'oˆ leh daꞈ jaˇ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. พระพรเบื้องบน k'oˆ leh ไม่ใช่มีแต่คนม้งอย่างเดียว มีลาหู่ด้วย ชอบไปขายของตลาดนัดด้วย ceˇ yoˬ le. Mehˍ le teˇ tawꞈ Laˇ huˍ kaꞈ maˇ jaˇ mehˍ le. Kawˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. A naˍ chi le yoˬ le. Iˉ hk'aˇ aˉ saˍ k'oˆ leh saˍ laꞈ ma-oˬ, hpu cawˬ k'o vuiˬ caˇ kuiˬ maˇ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le, dawˇ haˍ jaˇ ceˇ. Hpu cawˬ kaꞈ vuiˬ caˇ kuiˬ maˇ cawˬ laˇ k'o g'a dawˇ haˍ ve yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ daꞈ ve pa taw leh a shu yawˇ aˉ k'aꞈ aˉ jeˬ hk'a leh te caˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ te yaꞈ le. Uˉ caˇ g'uˇ hpaꞈ maˇ k'oˆ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ te caˇ hpehꞈ ve le. Na daꞈ aˉ saˍ k'oˆ leh mvuhˇmiˬ hpawˇ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve saˍ laꞈ ma htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ le, awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. นพดล caꞈ k'aw k'oˆ leh อย่าพูดด้วยคนจริงๆ ceˇ laˬ le, laˬ le. K'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ. Shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. Nyi ma piˍ pa yaˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˇ huˍ paˍ ehˉ k'oˆ leh na sha jaˇ mehˍ ceˇ. Na hkui caˬ mui k'oˆ leh k'oˆ maˍ laˇ puiˉ jaˇ-oˬ mehˍ ceˇ le. Eˬ le, ธิดารัตน์ ปอสัง k'oˆ leh le, mehˇ coˇ teˇ taw hpawˇ zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ la paˇ neˇ awˬ mehˍ ceˇ le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la-oˬ ve yoˬ le. Maˇ yeˬ caˇ yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui geh lehˬ oˇ htaˇ hk'a shuˍ ehˍ yoˬ guiˇ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ teˇ caˇ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ maˍ laˇ ve ceˇ le yoˬ le. จริยา ดาลีทอง k'oˆ leh saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma haꞈ lu diˬ jaˇ ceˇ. Sa taˇ hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ teˇ caˇ-oˬ ceˇ. Liˇ daꞈ k'oˆ leh saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma maˍ laˇ ve shaˍ tiꞈ g'a jaˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, a menˍ ceˇ le. Na hkui caˬ mui k'oˆ leh nawˉ hkiˉ awˬ chehˇ a ve mehˍ ceˇ. Awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ Sawˉlaꞈmonˍ k'oˆ leh le, chehˇ daꞈ leh muiˬ daꞈ a law, muiˬ daꞈ a law, chi hk'e te, chi hk'e, chi hk'awꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te ceˇ. Chehˇ daꞈ leh muiˬ kaꞈ muiˬ daꞈ a law ceˇ le, muiˬ daꞈ a law. Chehˇ daꞈ leh muiˬ daꞈ a law, muiˬ daꞈ a law. Chi hk'awꞈ teꞈ chiˉ maˇ g'a te leh ceˇ. Laiˉ g'aˇ law k'o kaˇ kaꞈ chehˇ daꞈ muiˬ daꞈ law k'oˆ ve le. อยู่สบาย k'oˆ gaˇ laˇ htaiˇ hkawˇ law k'o, ไม่ได้ทำงาน laˇ htaꞈ baˇ caˍ laˇ chehˇ le teˇ hkui. Na hkui caˬ mui k'oˆ leh zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ le. Ceˇ hehˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le ceˇ โควิด 23 g'aˇ yoˬ le. Naˇ ruˇ moˍ kaꞈ le teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ. Na hkui caˬ mui saˍ laꞈ teˇ caˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ le. Teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ. Tuˉ laˬ นายสี่ leh เล่าข่าวเก่งมากเลยครับ อาจารย์ทั้งสองเป็นประโยชน์อย่างมากครับ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ. A nuˉ sawˍ k'oˆ leh le, โควิด 19 jaˇ ve yoˬ. Dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le bon lawˬ daꞈ sheˍ mehˍ ceˇ. ไอ้เข็มรัตนะ k'oˆ leh สู้ๆ นะ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ leh comment laˇ chehˇ ve, Laˇ miˬ lo kaꞈ na chehˇ ve yoˬ mehˍ ceˇ le. Hk'aw teˇ taw chehˇ na sheˍ Laˇ miˬ le. Kaw แสนศรี le. Na meuˇ iˉ caˬ sehˉ k'oˆ leh chi teˇ ceuˬ kaˇ maˇ g'a te, aˉ hk'aw teˇ chehˇ ve โควิด kawˆ leh ceˇ le. บ้านป่าแอ้ hk'aw awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le. Min Story le. Aˉ yeˬ hk'aˬ k'o I love you, love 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 ceˇ. Shaˍ caˬ hkaˇ bon jaˇ le. Mvuhˇmiˬ dawˬ-e k'oˆ leh G'uiˬsha lehˬ, naˍ baꞈ teˇ yoˬ saˍ laꞈ ma-oˬ ce le. A viˉ lehˬ k'oˆ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ ha lehˬ jaˇ ce. Very good ce le. บ้านห้วยหลวง chaw kaꞈ na ve ce le. พึ่งเพชร meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ daꞈ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, taˍ chi liˇ kaꞈ liˇ na chehˇ ve mehˍ ce le. Ehˉ naˍ meh ve teˇ g'aˇ le. Naˍ suhˉ bon k'oˆ leh hoiˍ hkawˇ mvuhˇ hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ mehˍ saˍ laꞈ teˇ caˬ-oˬ ce le. Na yawˬ caˬ hkui k'oˆ leh teˇ haˉ le le law na chehˇ ve ce. Ha lehˬ puiˉ jaˇ law saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ caˬ le chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ ce le. Caˬ paw sehˉ liˇ k'oˆ leh saˍ laꞈ teˇ caˬ tawˇ yaw maˍ laˇ ve na sha jaˇ ce le. Ko ko, ko ko, ngaˬ hui meuˇ saꞈ ve lo kaꞈ a naˍ cawˬ maˇ la-oˬ law mehˍ saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ce le. Meuˇ saꞈ hpawˇ maˇ cawˬ ve le. Sehˉ ve k'oˆ leh aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ce le Laˇ huˍ a gaˇ le. Saˍ laꞈ maˍ koˆ le awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ maˍ koˆ kaꞈ daꞈ jaˇ na sha jaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ ce awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'aˬ yaˇ kaꞈ na leh nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ce le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le ngaˬ hui a naˍ Covid 19 chi awˬ hk'e kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve a naˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve le. Laˇ huˍ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e, Laˇ huˍ nyiˉ, Laˇ huˍ naˆ, Laˇ huˍ shi, Laˇ huˍ baˬ kehˬ, Laˇ huˍ baˬ laˉ, k'oˆ hk'e ve taˇ pehˍ daꞈ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ k'oˆ laˇ ve, Laˇ huˍ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu Laˇ huˍ k'oˆ laˇ k'o, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ chaw kaꞈ Laˇ huˍ tiˉ tiˉ yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve nyi ma hk'a dehꞈ cawˬ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hoꞈ tiˉ hpehꞈ la piˇ sheˍ k'oˆ le. Chaw mawˇ k'oˆ ve chi, Laˇ huˍ chi a ma te kaꞈ hoꞈ hoꞈ leh teˇ te caˇ leh shu Laˇ huˍ k'oˆ ve hk'e k'o chaw mawˇ hkawˇ hk'e k'oˆ chehˇ law le. Hk'e k'o hk'e, chi pa taw leh ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'a dehꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ piˇ. Covid a kaꞈ k'awꞈ kawˆ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ceh Laˇ huˍ kaꞈ maˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ law k'o hk'e, hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e shu awˬ pon hiˇ tuˬ jawˬ tuˬ ca k'awꞈ hpehꞈ tuˬ le le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ leh awˬ hk'oˆ kaꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ le, a ciˉ ca jaˆ nyi a nyi, jaˆ nyi a nyi awˬ g'aˇ piˇ kuiˬ cawˇ law k'o g'a piˇ daꞈ ve, ga daꞈ kuiˬ cawˬ law k'o g'a ga daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ aˉ nyi htaˇ ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ a laˇ shaˍ le. Hk'e k'o nawˉ Saˍ meuˇ chehˇ ve le, nawˉ miˉ le, nawˉ miˉ, yaˇ ehˉ hpiˆ ka hpehꞈ ve yehˬ k'a htaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ leh awˬ hk'e, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ g'a ga taˉ laˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, hpu hk'a peu-eˬ ve 5730 baꞈ g'a ve le. 5730 baꞈ g'a ve chi, aˉ nyi htaˇ shaˍ g'uˇ htaˇ ngaˬ awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ shoˍ k'ai piˇ-oˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh aˬ miˍ aˉ htaˇ mvuhˇ hpeuꞈ leh awˬ hk'e yaꞈ nyi kaꞈ, shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ le, teˇ g'aˇ ve 100 200 te leh awˬ hk'e, 500 kaꞈ teˇ g'aˇ feu laˇ law le. Hk'e k'o hk'e, nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ oˇ hk'e feu laˇ ve hk'e, oˇ ve awˬ hk'e aˬ miˍ teˇ hkui k'awꞈ law a leh le, k'awꞈ law a leh awˬ te, a ciˉ maˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ feu piˇ a le, maˇ heˆ kaꞈ yawˇ luˬ jaˇ k'oˆ laˇ k'o feu piˇ a kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, g'a ga taˉ laˇ chehˇ ve le, g'a ga nyi leh awˬ g'aˇ piˇ leh g'a ga taˉ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, nawˬ hui ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ le, daꞈ jaˇ ve nawˬ hui ve G'uiˬsha hk'a dehꞈ uˉ peunˍ g'awˬ yuˬ sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e chi ve kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, chaw รายการ awˬ hk'oˆ lo le teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ meh kaꞈ k'oˆ a laˇ maˇ peuˬ le. Hk'e k'o hk'e Facebook hk'aw tiˉ k'o, nawˬ hui oˇ ve saˍ liˆ feu laˇ ve le, teˇ baꞈ teˇ sha taˇ le le ngaˬ hui maˇ nawꞈ aˉ mehˍ le hk'a peu-eˬ kaꞈ, yawˇ shoˍ piˇ ve aˉ nyi htaˇ hk'e te leh awˬ hk'e, 5730 baꞈ, oˇ hk'e shoˍ piˇ ve yaꞈ nyi hoˉ kaꞈ 70 tawˆ la mehˍ le, 70, 70 tawˆ la le, 70, ngaˬ awˬ maˇ vuiˬ mehˍ le. Vuiˬ k'oˆ leh cawˇ la mehˍ le chi teˇ pawˆ lehˬ. Hk'e k'o hk'e, k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ taˇ leuˉ piˇ le. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ve ngaˬ hui maˇ mawˬ jaw, ngaˬ hui maˇ kaˇ jaw chehˇ ve chaw kaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te ga piˇ haˆ ve chaw hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ lehˬ haꞈ k'aˉ puiˉ ve, haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'e, Covid aꞈ kehˉ kawˆ jaˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ haꞈ daꞈ laˇ ve kawˆ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Facebook page Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ le, รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi awˬ hk'aw lo g'a ga chehˇ tawˆ laˇ ve 112 pawˆ law le. Hk'e te leh, awˬ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve 1800 g'aˇ law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh nyiˇ laꞈ sheh teˇ g'aˇ teˇ nyiˇ nyi ma le, a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ ve yoˬ. YouTube hpawˇ kaꞈ le, YouTube hpawˇ kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ sehˆ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ ve mehˍ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˇ laˇ ve 47 g'aˇ le, awˬ hawˉ hpawˇ te yaꞈ laˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ law. Hk'e pawˆ kaꞈ te k'awꞈ te yaꞈ laˇ law le, beuꞈ jaˇ leh naˍ maˇ shehˍ leh naˍ oˉ te jaˇ leh. Awˬ hk'e leh hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le, Facebook hpawˇ le เพจ Htaiˇ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ teˇ meunˍ g'aˇ hpaˇ awˬ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ le. Hk'e te leh YouTube nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ lo k'o, Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ lo kaꞈ, teˇ g'aˇ le le yaꞈ puiˉ haˉ shehˆ ha hpaˆ tehꞈ maˍ taˆ law le, awˬ bon jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh ehˉ, กดไลค์ กดแชร์ leh hk'e กดติดตาม g'a te laˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui leh maˇ g'a g'aꞈ nyi laˇ law k'o, chaw chi ma ma maˇ taˆ la le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ nyi ehˉ ceh k'oˆ baˬ law k'o kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nyi ehˉ kaꞈ dawˇ nyi gaˇ nyi leh hk'aˬ hk'e te leh hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ bon g'a tuˬ, Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon maˇ chaweh awˬ bon tawˆ la tuˬ ve ngaˬ nyi ehˉ kaꞈ cuˇ caˇ leh te chehˇ ve, aˬ miˍ hpuiˉ kaˆ hpfuhˆ kaꞈ maˇ peuˬ ve kaꞈ maˇ ca kawˆ le. Hk'e te leh hk'e nyi ma yuˬ taˇ leh te laˇ chehˇ pa taw leh teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ leh awˬ hk'e laꞈ ma peuˬ ehˉ nyiˉ keu laˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Laꞈ ma peuˬ ehˉ ceh tiˉ mehˍ le, nyi ma shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ nyiˉ keu laˇ chehˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. รายการ chi teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ puiˉ haˉ le, รายการ chi ve lehˬ le chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ huiˉ ma ve slogan le, teˇ nyiˇ sehˆ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, piˇ mehˍ le. Nyiˇ pawˆ te k'oˆ no, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, piˇ mehˍ. Ceh mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, ngaˬ nyi a yuˬ leh hk'e nyi ma k'a peuˬ ehˉ hk'awꞈ tcuhˉ mui ca laˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, chi ma ceh tiˉ yoˬ le. Sawˉ naˍ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a miˇ piˇ le. Shu toˇ yoˬ.